Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo plan tin man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna, interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni 2024 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin cash. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Ban Katochi 1. Ban Multi X Lucky 3. Ban Mini Mega cu Mega Plus. Ban Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aki Dòkter Sabí ku mas informashon tokante e investigashon nashonal Steps 2023. Pa loke ta referí hipertenshon a konkluí ku 19 por siento di Aruba su populashon di adulto tin preshon halto. Entre edat di 18 ku 29 aña, 9 por siento di nos populashon tin preshon halto i entre edat di 60 ku 69 aña, 43 por siento di nos populashon tin preshon halto. Preshon halto ta oumentá ku edat i ta mas komun serka hende hòmber ku serka hende muhé. Preshon halto ta kondusí na problema di kurason, ader, bista, riñon i stroke. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero, manera semper, gradisiendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. I nos kier akordá bo riba nos restaurantnan mesora. Mi kier a bisa bo ku Red Fish ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será i bo por saboriá un piská, un kabaron, filet di piská, mochi di piská, loke bo gusta. Sòpi di piská nan ta prepar'é pa bo aya na Red Fish. Tambe Aruneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Kuminda saká bo dilanti, prepará bo dilanti. Nan ta habrí tambe awor aki pa 11:50 kaba bo ta haya bo tayo di kuminda sabroso pa abo saboriá. Di Aroneis, Wendy, salada, baked potato, galiña asá i sandwichnan sabroso ta warda bo. E drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habri tur dia, djamars si e ta será. Yama awor pidi bo kuminda, 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon pa bo pidi bo kuminda òf bin sinta kome den nos dining room. Steak a la parrilla, kalko a la parrilla, chicken a la parrilla, chicken cut small, beef cut small. Tur e kumindanan aki, e 20 30, e famoso 20 30, un mix di karni den un garlic sauce pika. Pidié ku un bowl di fried rice i lag'é sali ku su batata. Esei ta na Kowloon. Nan ta warda bo awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, 280. 15 15 ta e number di telefon di The Grand Fish ku tin su kumindanan sabroso ta warda ariba bo. E specialnan tambe t'ei. Nan tin e local lunch special na The Grand Fish. Dos ochenta 15 15. Subway, eat fresh, eat healthy. Hopi sabroso e wrap, e sop, e salada, tur saká prepará bo dilanti manera bo pidié ku tal berdura, ku tal sous, nan ta fix e pa bo mesora. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano nèt pa norte di e retonda di Ponton. 583 1889. Marina Pirata ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars pa bo pasa kome bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Bin kome dushi na Spaans Lagoen, baha di solo riba pir romantikamente. Aruba su loteria ta keda parti placa. Hopi placa tin den wega cu Aruba su loteria. Cuando bon, nan tin pa bo tur dia e loto di dia. Nan tin pa bo cu ta costa dos florin. Nan tin tucha mars, tucha bierna, mini mega, mini mega plus. Cinco florin y shete florin. Hunga su di shete, mi conseho. Bo ta haya tucha ranson, tucha sabra, loto cinco cu hopi placa. Tambe bo ta haya wega di Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é i mesora e mashin mes ta saka e ganadó. Tambe bo tin wega di katochi, Lucky Tree, Big Four, anto bo ta hunga e Multi X riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tur esei tin. Tin Zodiac tambe. Hung'é wega di wega di number Lotto. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt Aruba. Tur size, tur color di shirt nos tin pa bo aya na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nos ta borda tambe riba shirt. Nos tin tur color, tur size y e cantidad cu bo ke y ta print loke bo ke. Eden Garden Coffee House, shete ora y mei nan ta habri di mainta, mesora bo por pasa saboria un koffie, lanta for soño y tambe bo por saboria un bon desayuno. Merdia bo por haya na Eden Garden un lunch sabroso. Durante dia te cu anochi, te cu atardi seis or, bo por pasa saboria un te, un koffie, come un pida bolo, come algo sabroso. Eden Garden na Piedra Plat ta warda bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Akinan ta kaminda bo por bin train for di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi i tene bo kurpa den kondishon i baha peso tambe. Sha Wheels and More Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip. Nan ta bende bo y ta tint glas di auto, bende bo e seat cover nan pa bo lanta style di bo auto. Nos ta tint glas di oficina, nos ta duna e adultonan mayor, pensioná, extra descuento. Reserva, traha afspraak pa tint glas di auto, 737 39 39 731 8198. Bingo Aruba ta tur djadumingo. E pueblo ta hunga bingo Tur djadumingo. P'esei mes, Bingo Aruba ta esun ku ta duna bo e premionan ku abo ta deseá. E ta duna bo tambe, Bingo Aruba ta duna bo tambe e bolanan di suerte promé ku e wek di bingo. Anto ora bo gana, si bo tin e numernan di suerte aki tamba den, esei ta nifiká mas plaka riba bo premio. Serbes Balashi Tapa kora, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi. Tambe kòrda riba Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda di kachó, e dog chow, esun mas gustá, yen di vitamina i tambe yen di energia. Kòrda riba Freskis, kampaña, kumpra bo Freskis, 25 florin na Freskis, anto yena bo nòmber ariba e resibo ora bo tin mas ku 25 florin na Freskis i bo ta partisipá pa gana premionan ku nan tin. Bent'é den tómbola na e supermerkado grandi mes Of bai na compra, bente den tombola y gana premio. Lucho Tommy ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Si abo ke test bo sanger na un laboratorio acredita, e ora ta cu Laboratorio Familiar bo mester ta. Dikon? Pasobra bo hasi bo tèstnan pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur e tèstnan aki, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa, anto e ora e laboratorio familiar ta hasié pa bo. 583 14 15. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino ku adulto i turista ta bishitá. Bishitá Wind Creek Crystal di Seaport Casino, anto bo ta gana plaka, wega i mes i wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Bai Molen, bai un rato na Molen, bai selebrá, bai gosa, bai baila te ku tres or den siman i tambe te ku sinku or, seis or den fin di siman. Bai Molen. Footfed i Birkenstock. Bo ta mester di sandalia, sí, awel e ora ei, Footfed i Birkenstock tin e sandalia pa bo. Den style bo ke ta, awel Footfed i Birkenstock tin bo sandalia. Kòrda riba Backstage Salon ku tin e manicure i bo pedicure. Kuida bo pianan, kuida bo mannan, bo huñanan mester ta nèchi semper na bo kurpa. Aruba, kòrdando bo tambe riba kushina di Tuku. E ta keda na Bubali, pariba di Cheng. Number di telefon pa bo pidi bo special awor aki, 568 85 66, 587 17 81 ta e number di telefon. Pidi bo special awor aki. Yama nan. Nan tin bo special, sabori'é. Nan tin nan basketnan tambe, ku por ehèmpel e garlic shrimp, e pork chop, E boneless chicken, e pia galiña hasá, tur ta warda, e ribs hasá, tur ta warda ariba bo aya na kushina di Tuku. Anto Crown, kòrda bon, Crown tambe ta ei pa bo. Kon por laga Crown awor aki tin hopi kos pa bo. Crown ta warda ariba bo, pasa na Crown anto buska bo bo tur loke bo mester. Sí, buska tur loke bo mester aya na Crown. Crown ta warda riba abo pa asina bo bo buska tur loke abo tin mester. Bo por haya financiamento fácil aya na Crown. Bu pasa bishita nan un rato pa pa asina bo tambe kumpra bo kosnan i hasi bo soño bira realidat ku Crown. Crown ta warda riba abo. Pasa na Crown awe mes i kumpra loke bo mester i sera bo deal mesora aya na Crown. Muebles, tur loke bo mester, nos tine pa bo aya na Crown. Nos ta warda bo. Pasa, pasa awe mes na Crown pasobra Crown tin tur loke abo mester. Por ehempel, awor aki kumpra un artíkulo ku bo ta deseá na cash i haya e di dos na mitá prijs na Crown. Tuma kontakto ku 597 9888 si bo ke mas informashon ariba Crown. Nos ta warda bo. Aruba no lubida ariba Gloria, paso Gloria tin ambiente. Na Gloria bo por mira futbol. Na Gloria nan tin Cesar tambe ku ambiente di futbol. Tambe na Gloria bo por saborea PF Chang, Olive Garden, Starbucks. Ban topa na Gloria e Let Us Eat i tambe Pizza Pizza, Ice Cream. E muchanan por hunga tambe den Stay and Play. Bo por kumpra den Gloria Market kosnan ku bo a regalá, kosnan pa bo mes di kalidat, kosnan bon. Bai wak na Gloria Market. E ta manera un supermarket ku yen kos di kalidat. Tambe bo por wak bo movie, bin wak bo sine na Gloria. Bin un rato, pelikulanan nobo t'ei. Pelikulanan nobo ta yega konstantemente na Gloria. Bin sinta trankil den nan sala i disfrutá di tur loke Gloria tin pa bo. Ban topa na Gloria. I mesora, La Moderna pa kus di pueblo, nan tambe t'ei pa bo. Nan t'ei na La Moderna ku paña pa tur hende, brother. Paña pa hende delegá, hende korpulento, hende grandi, hende yen, kualke paña pa hòmber i muhé ta na La Moderna bo mester ta. Bai bishitá nan. La Moderna ta warda bo, nan tin nan sapato Florsheim masha nèchi me, nan tin flus pa mucha, flus pa adulto, dashi, kamisa. Hopi kos bunita. Pa hende muhé, nan tin un sekshon tambe ku shimisnan ku ta bai na bon preis, 28 dòler. 49 florin. Bunita shimis. Abo tin ku yega trempan pa bo esun di bo. Pues es un sekshon di baratio. Tambe nan tin blusa, karson, faha pa damas i faha pa hende hòmber. Bai La Moderna, sali bon bistí, pañanan di kalidat i bo mes sa, na moda ku La Moderna. Do It Center ta keda i Super Do It Center ta keda na Sabaneta. Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Gora bon, si abo ta buskando material pa instalashon di koriente, e ora mi ta invitá bo pasa na un dje Do It Centernan. Nan tin kabel, nan tin tubu, nan tin switch, nan tin breaker, Tur kos nan tin, stop contact. Bo ta pasa ku nos tin lus pa paden, lus pa pafó, masha bunita mes. Yega un ratu na Super Do It Center, anto arma bo kas kompleto ku tur loke nan tin pa bo. Tambe na Super Do It Center nan tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta komestibles, fruta, berdura, karni, beleg, pan. Yega bo tin ku yega, nos ta warda bo na Super Do It Center. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Kòrda bon, bo no ta bo so. Un bintisinko ta ku bo pa kombersá ku bo komo adulto mayor. No solamente kombersá ku bo. Nos na e number di adulto mayor por bisa bo tambe una di aktividat pa abo komo adulto mayor por partisipá i disfrutá miéntras ku bo ta un adulto mayor. Nos no ta diskriminá, bo tambe ta parti di tur kos. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E lugá aki tin, bo mesa, nos tin set di sala, set di komedó, pero nos por arma full, full e kashi, wasbak, tur ko, labamano pa bo baño. Kashi tambe tin. Meskos pa kushina. Bunita kashi. Nos tin e, e, nos ta traha bar di kwartstone, marmer of granit. Bunita kranchi. Wel, ta bishita bo tin ku bishita nos. Nos tin muebles ta kantidat. Seti sala, seti komedó, sofá, kama, kashi pa kashi pa kashi pa pa sala, kashi pa kamber. Tur esakinan nos tin pa bo. Vas bunita, flor. Pasa un rato na Wingtun. Nos tin un lay away plan. Bo ta paga poko poko segun bo forsa, ruman. Ora bo kai paga nos ta hiba e kop pa bo. Nos no ta kobra bo interes. Nos no ta cobra interes. E prijs cu bo ta mira, esey ta e prijs. Nada ta bin adicional riba dje. Y esey ta na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto na Cool Squad bo por cumpra bo airco. Airco, bo mes sa, nos ta hib'é pa bo. Nos tin awor aki Euro Special cu free delivery pa bo te na bo cas. Cuminsa na nuebe shen nobenta y nuebe florin. Y bo por paga ora nos yega. Sea bo ta paga cash o bo ta swipe. Cool Squad. Esaki ta e lugar cu tin e airco cu bo ta buscando cu ta fria henter San Nicolas pa bo, henter Paribi Brug. Yama nan 568 9593. Auntie Ann! Corda riba Auntie Ann. Bo sa cu Auntie Ann tin su pretzel di cinnamon. E tin esun di pepperoni. E tin e pretzel dog. E tin un tremendo lemonade, brother. Baha e calor e completo. Auntie Ann tin pa bo tambe esun di jalapeño, esun di keshi. Na Alhambra, einan ta caminda cu Auntie Ann's ta keda. P'esei mi ta bisa bo, pasa un rato, dal un pretzel sabroso, sabori'é y bo mes sa. Biba bon. Candle oil e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta di motor pa transmission, pa motor di auto diesel, pa motor di boto, pa motornan di gasolin. Tur esaki den tur supermerkado. Maria bo ta mira e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto ta candle oil. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Wega di sorteo di diario. Super four, Super five. Esei ta Bekwil Lottery. Buska bo numbernan di Bekwil Lottery i kla bo ta. Gana plaka! Nos ta, nos tin bon premio tende. Premionan gordo gordo, big big. Mane Bekwil Lottery mi a ta bisa bo. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta den kumpra bo numbernan. Ecotech. Ecotech ta ei pa bo. Kora bon ku na Ecotech bo ta haya e servisio ku nos ta pone baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Nos ta pone e baki residensial. Nos ta pone e baki komersial. Tur esei ta ku Ecotech ku t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan servisio di piki sushi. Taco Bell, sabroso! Kora bon, Taco Bell ta e fast food di mas barato, esun di mas dushi! Saborea bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo flauta! Taco Bell ta ei pa bo. Bo por yenda den combo tambe. Anto kora bon, ku tur djamars ta Taco Tuesday. Bo ta agrega, kumpra bo combo, agrega un taco pa solamente un sinkuenta. All to Car tambe ta ei pa bo. All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Kora bon ku na All to Car abo por um, kumpra bo auto, sea eléktriko, diesel of gasolin. Sí, nan tin tur. I e pick-up nan bou ta hot item. Stock grandi ta yega, stock grandi ta bai. Bo por bin test drive e vènnan di bou eléktriko ku ta laga bo spar ariba gasolin hopi. P'esei hasi uso. di e autonan di All to Car, bin sera bo deal, nos ta traha ku tur banko, yena bo papelnan i bo ta haya bo auto. Dolce Express, Dolce Express ta keda na Palm Beach. E ta keda net pariba di local store. Akinan ta kaminda ku abo ku ta gusta kome pasta, abo mes por krea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini, tur ta warda bo i bo ta bisa chef, ey, esaki mi ke, esaki mi ke, e ta hasié manera bo bisa. Nan ta habrí di diesunor di mei di mainta te ku diesunor di anochi. Number di telefon, 566 35 85. Pidi bo pasta awo i pasa busk'é. Kampion ta e lugar di piská. Pasa buska bo piská, nan tin diferente tipo di piská, e ta varia tur dia. Bo por haya diferente tipo di piská. Tambe bo ta haya bo siboyo pika temperá, banana bo bo hasa, pan dushi, drigidèk, pastechi kayente, krokèt, hamburger, ham and egg. Pasa un ratu, Kampion ta ei pa bo. I nan tin nan ku e bebe tambe, juice, malta, refresku i iced tea. Kampion ta ei. Shete ora i mei di mainta kampion ta habri i ta te ku tres ora di atardi nan ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba. A bira 12 or mas 31 minuut. 12 or mas 31 te hora exacto. Un saludo cordial. Bon tardi, bon tardi na entera comunidad di Aruba, di Corsou, di Bonaire, di Sint Maarten, Sabas, Sint Eustatius, Hulanda Henter Reino Hulandes ku tur merdia ta klabá manera bolo preto na bruid pa mira enfo mira i skucha Enfoke atrabes di Kanal 55 riba Cable TV na Aruba, pero bo por mira na Kòrsou, na Boneiru, na Sint Maarten, Saba, Statia, na Hulanda tambe riba Cable TV riba nan respektivo paisnan, pero tambe un gran kantidat di hende ta klabá tur merdia sea riba página di Facebook, pero nos ta ripará ku e último. Simannan aki bo ta ripará ku tin ménos hende ta mira Enfoke riba Facebook, mas hende, por lo ménos mas ku dòbel, awendia ta mir'é riba YouTube. Ta parse ku riba YouTube e ta mas clean i e ta mas fásil tambe pa manehá riba bo smart TV en bes di Facebook. Esei ta splika nos e kon el a el a shift. Pero un saludo kordial. Awe tardi nos lo tin diferente colega cu lo join nos den Enfoke pa trece diferente noticia cu nos ta trahando riba nan y cu nos ta presenta na nos televidentenan y radioyentenan y usuarionan di nos rednan social awe merdia, mientras cu nos colega Nelson Speed Andrade hunto cu Marco Espinosa lo ta for di Den Haag, Hulanda, caminda cu p'e siguiente dianan nos lo tin cobertura riba diferente noticia cu ta aconteciendo cu tin di haber cu Aruba na Hulanda pero tambe cu tin di haber despues cu Aruba y Corsou eynan na Hulanda. Manera bo sa e siman aki ta ocupa cu diferente asunto, hospital tin delegacion grandi na Hulanda e siman aki, abogacia, abogadonan tambe lo tin representacion pa bufete di abogado cu ta habri di Aruba na Hulanda y tambe Bo tin tambe otro siman resultado di e desishon di Korte di Kasashon, Hoge Raad, na Den Haag, kaminda ku tambe bintikuater ora klaro ta presente manera bolo preto na bruin. Manera mi a bisa bo tur e dianan aki ta e intenshon di gerensia di Headlines Group pa dentro di masha poko tin un ofisina establesí einan na Den Haag I nos lo kubri hopi mas notisia na un forma permanente i kasi diario for di Madre Patria. Dentro di dos siman nos kolega Brian Koolman lo bai establesé su mes einan na Hulanda i nos ta tin mas koleganan huntu ku Godfried Adem tambe ku ta un di nos koleganan ku hopi mas aña di eksperiencia na Hulanda, hopi aña bibando na Hulanda, konosí pa duna notisia pa henter Reino Hulandes, pero spesialmente Karibe Hulandes na Papiamentu, tambe lo reenforsá e ekipo di nos i nan na Madre Patria. Pasobra Hulanda ta importante i ta keda importante. Ayera mi a bisa bo kaba a bin kambio den gobernashon e siman aki na Hulanda i bo sa E awe mainta m'a sigui di serka algun di e entrevistanan, rekortenan di video di e promé reunion di e promé ministro di Hulanda. Su promé dia di trabou, E mester a bai parlamento bai defende su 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 regeerakkoord y eynan caba ta su prome debate ever. Ke men normalmente den politica na Aruba pero na Hulanda tambe esun cu bira prome ministro hopi bia ta un politico cu sea tabata den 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 gemeenteraad pero mayoria tabata den Staten, Staten Generaal, den Tweede Kamer, ke men tin experiencia politico caba. E bia aki Geert Wilders a, a opta pa den nomber di su partido nombra un vakminister, e persona aki Dick Schoof tabata tabata un director di Ministerio di Husticia, ta traha den gobierno si, pa como 40 aña largo, hopi funcion, funcionnan den veiligheidsdienst, etcetera, dus e conoce husticia, seguridad nacional, pero e ta politico. E nunca a tira un speech den parlamento. Dus e siman aki e ta tin su prome discurso. Y ya caba el a haña su prome test di con bo ta pone bao candela. Y en bes cu sla ta cay di oposicion, lugar sla cay di oposicion y di coalicion, su mesun lider cu a apunte a tira e dos mokete, e tambe tira dos mokete bek bisa cu ami a bira prome minister pa tur hende na Hulanda. Tur Hulandes y tur ciudadano di Hulanda. Tambe esunnan cu tin un otro pensamento religioso y hasta esunnan cu ta ta tapa cara pa nan religion. Y esey ta precies loke Geert Wilders no tabata kier. Ke men eynan a start un kies kies pero riba e prome dia. Bo tin cu comprende ta manera un pareha ta bay casa y riba e anochi di matrimonio nan ta dal e prome pleita durante fiesta. Esey no ke men nada. Pero ya caba ta naba un idea di con e matrimonio ey lo bay. So mi amigo Speed ta bisa ora bo casa bo no por subi barco di guera. Ta un barco di felicidad bo tin cu subi pa bo nabega den awanan trankil, bo ta comprende? Pero esaki nan a cuminsa un gobernacion manera riba un fregata. Prome dia di e minister president, bom a cuminsa cay di tur banda. Su prome dia, mi kimen, duna un chance no. Mi colega Tito Laclay, un di e poco coleganan cu a resta cu ta neutral ainda, cu ta cu ta den prensa y cu no ta depende di gobierno, manera mayoria otronan ta depende di gobierno, nos ta bisa cu boca grandi pasobra nos no ta depende di gobierno, danki Dios. P'esei nos por ataca nan y nos por tene nan skerpi, e otronan no por pasobra nan ta depende di gobierno of nan ta parti di gobierno of ta gobierno ta nan hefe di redaccion. Pero mi amigo Tito, cu si ta un homber drechi, e e por ehempel e ta bisa tambe riba su pagina di Facebook e ta premira cu e gobierno aki no ta bay dura largo. Awor, bo sa, loke mi ke komentá pa bisa bosan tambe, hopi biaha nos, i den esei mi ta outokritika pa mi mes, pasobra mi tambe ta un di nan, hopi biaha ora mi mira kosnan ta bai robes den politika na Aruba, nos tin e tendensia di pensa manera, amo, mare nos ta manera Hulanda, Hulanda si ta bon. I nos tin un pensamentu tin biaha asta ku Hulandesnan ta superior na nos na Aruba of politica di Den Haag ta hopi miho cu esun di Oranjestad. Awel ruman esey no ta asina. Paso ey ta mescos y tin biaha hasta pio. Ta pesey mi ta bisa bo den hopi cos mi ta sinti cu Hulanda ta hopi mas como ta bisa e palabra corecto mi ta sinti mi ta bisa nan ta mas desaroya of nan ta mas nuchter riba asuntonan politico nan por haña otro. Aki na Aruba decisionnan importante politico por haña otro. Aki na Aruba nos tin cu nombra un ombudsman nan ta cuminsa bringa prome cu nombr'e. Pasobra nan ke nombra nan amigo, nan famia pa e ori e e mucha homber, e boyfriend di e otro por bira, bo ta comprende? Pero na Hulanda tambe tin nan kes kesnan, esei mi ke mi ke purba splica bo. Niun caminda Nan no ta perfecto. Einan e homber bira prome ministro, su mesun lider a pone riba su prome dia di trabou a saca pia p'e haki. Ke men ban mira den ki direccion e ko ta bay, pasobra segun mi e gabinet awoki na Hulanda ta mane mitad politico, mitad vakminister. Y loke si mi a tuma nota ta cu mayoria di e lidernan politico na Hulanda a opta pa bay den parlamento. Pasobra na Hulanda nan ta hopi asina. E lider ta bira parlamentario, anto ta manda un vakminister of un otro dilanti pa nan por kontrol'é. Na Hulanda e poder ta den Tweede Kamer. Na Aruba nan no ta ni nan no ta ni respetá nos parlamento, pasobra e parlamento ku nos tin mayoria bes no ta respetá su mes. Anto e gobièrnu ta tuma over. Desishonnan ta kai den kokolishi. Tanto ora avp y mep tey, no laga mi bisa esey tambe, pa bo pa bo no pensa cu ta pasa awor ta mep. Ora Mike Eman ta minister president, ora Henny Eman ta minister president, e decision ta cay den bestuurskantoor, anto parlamento mayoria bia ta leg su mes erbij neer. Dicon? Paso e mayoria voto ta riba nomber di Henny Eman, ta riba nomber di Mike Eman, ta riba nomber di Nel Oduber, ta riba nomber di Evelyn Wever-Croes. Bo ta comprende? Bo ta comprende cu un Ryson Santos cu su doshen voto chiripero no por bay bisa Mike Eman cu cinco 6000 voto kico tin cu haci toch? Bo ta comprende? Awo un parlamentario Berlis den mep, Carbon den mep niun parlamentario den e constelacion actual a saca nan mes cu voto preferencial. Niun! Ke men tur parlamentario ta eden danki na Evelyn Wever Croes, Xiomara Maduro, Dangui Oduber y Glenbert Croes. Te cuater ministronan ka saca nan mes. Paso Endy Croes cu Rocco Chong tambe ta di cabey boto. Tampoco a saca nan mes. Nan ta ministernan washi washi paso nan no tin sosten politico, nan no tin draagvlak. Y esey ta cu nan di dos periodo, no? Awor ku nan ku ta bai di tres ta kai nan ta keda kai no tin kòrda bon den mep pasobra mi ta skucha hende ta papia yera ku mi sa mi no mep ta bai krese anto ken ta bai kai ken ta ken ami ta keda wak mi di oke bon splika mi kua buki di politik bosnan a studia òf lesa ku ami no a haña den mi edukashon pasobra den elekshon 2021 mep a bai atras kompara ku 2017. E úniko dos hendenan ku ainda lógikamente niun hende no por splika a bai dilanti ta Evelyn Wever Croes i Endy Croes. Dos. Tur otro a bai atras. Tur, tur, tur. Bintishete otro a bai atras. Ke men splika mi, fe 2017 pa 21, tur hende a bai atras. Awor di 21 pa 25 porque bisa mi tur hende a bai dilanti. Ta ki lógika tin? Ora bo den gobièrnu ta atras bo ta bai. Bon ta bai dilanti. Ke men, ta bon pa nos kuminsá mira e kos aki di serka i dikon mi ta papia esaki awe, pasobra mi ke pa pueblo realisá ku ta sinku luna falta pa elekshon. Nos elekshon ta na yüni, pero mira unda nos ta aki, nos ta na yüli. Otro siman tur hende ta baha bai kas ku reses. Gobièrnu, parlamento, korte. Tur hende ta bai seis siman di vakansi. Ke men despues bo ta bin bek sèptèmber, òktober, por ta un tiki novèmber, ta tres luna pa keda. Aña hende ta kuminsá papia di politik, nos ta kuminsá kampañá, pasobra tin elekshon na yüni, pero ora bo dal desèmber, bo no por papia di politik na Aruba pasobra hende ta mata bo. Januari ta karnaval, bana awa. Febriwari ya bo riba bai Island Finance fia plaka bo bai den parada kaba bo ke tene nada di niun politiko. Mart e ta kuminsa drecha pa aprel ku mei bo por kampaña anto yüni ta elekshon. Loke mi ke bisa bo ta ku elekshon ta om de hoek. Pero ami no ta sinti e partidonan ta kampaña, unless gobièrnu si. Gobièrnu tin masha tempu ta kampaña. I nan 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 kuerpo di relashonnan públiko, nan grupo di PR ta drùk bezig. Nan ta manda bo komunikado ku video, ku kiko, trae otro nan ta sali. Pero pa bo mira ku e otro partidonan, si boso tin pensa di sigui den politica of bai den politica, boso mester cuminsa move rumannan. Paso eleccion ta om de hoek. No kere cu meimei di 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 aguinaldo cu cu gaita cu dande bo ta bai core campaña. Bo mester cuminsa awo. Tin politico cu ainda no sa si nan ta bai lanta nan un partido of no. Cu si nan ta bai cas bek, of si nan ta bai cu mep, of si nan ta bai cu un partido existente, cu Miguel Mansur, cu ken. Ke men mester cuminsa move pa se koki ta coy un direccion. Nan ta bai elec, mi ta sinti eleccion ta bai catch Hopi politico bay surprise. Paso esaki mi ta contando bo un storia cu si nos bay campaña te juni, segun mi ta dia 25 of ta 22 di juni, check pa mi cua ta djabièrnè. E ora tin eleccion. Pero si gobierno cay prome. Paso nos no sa man, e relacion di Raiz cu mep ki ta cualkier momento Misha no hay su gana, e ta ranca e plug, coriente ta bay den cas. Otro siman ta un eikmoment, pasobra si no nombra e hende ku nan ke komo ombudsman pa su ombudsman preferí no bira direktor di DWZ, si no kana e kaminda e hunga e wega di dominó manera nan ke, anto e ora nan ta horka e dòbel seis di mep i gobièrnu ta kai. E ora aki tres luna di elekshon. Bo ta komprende ke men mi ta sinti tin biaha ke politikonan no ta realisá ku pa mi ku ya kaba hopi di nan ta lat na tur oloshi. Mester move lihé. Paso elekshon por ta om de hoek. Uno, i si e no ta om de hoek, ta sinku luna ta resta bo. Un tin muchu luna mas. No tin. Pens'é. A bira diesdos or mas 45 minuut. Promé ku nos bai na e partinan di suseso, bo tin, ken bo tin pa mi? Promé ku nos sigui, pasobra nos sigui bai Hulanda un djis, nos tin Maritza kaba den studio, pero promé ku esei, un ratu pasá, nèt promé ku mèrdia, a drenta un notisia lamentabel akinan serka nos na redakshon. Un hòmber rubiano lokal, un lokal pues, persona konosí den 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 mundu di atletismo etsetera, a bin pèrdè su bida, pero Tur hende ku pèrdè nan bida ta un dolor. Tur bida ku bai pèrdí ta laga tristesa atras. Pero esaki ta un kaso dramátiko. Nos kolega, nos kolega Leo Geerman tabata presente na Boca Catalina i a file e siguiente raportahe. Usuario di binticuatro ora dot com, nos ta bibi directo aki for di Boca Catalina. Un rato pasa sigur nos a duna informacion di un caso sumamente lamentabel cu a sucede aki na Boca Catalina. Mainta trempan yamada a ser bati na central cu lo tin un persona cu lo a haya su mes den dificultad den awa, pero nos tin sigur nos tin sigur Liliana Rasmijn di Cuerpo Policial cu lo bay duna nos informacion corecto y mas cu claro locual cu nos por a comprende ta e tabata hunto cu personanan nos ta bisa conoci ta un persona cu tabata yuda den e caso aki muchanan den triatlon nan ta base train y algo a bay robes pero Laga nos sigur kombersá ku Liliana Rasmijn i pa asina ei pa por akida nan sigur bo ta skucha familiaresnan ku ta yega na e sitio ku a kaba di haya e notisia lamentabel aki. Nos ta duna nan tur e rèspèt tambe pa kompará ku nan no ta un notisia fásil. Pero laga nos kombersá ku Liliana Rasmijn. Liliana, un felis dia. Un kaso lamentabel sigur ku a sosodé aki na Boca Catalina. E ta un persona lokal? Sí, ta asina ku nos por bisa pa nuebe ora i 36 sentral ta wòrdu notifiká ku un persona lo mester a bira malu den awa kinan na lamá banda di Boca Catalina, na unda ku a tresel e tera i a kuminsá dunel e CPR. E ambulans ta yega na e sitio sigui tambe pero nos por bisa cu ya pa despues di binti minuut ambulans ta stop ya no por haci nada mas pa e persona. Ta un persona local ta trata di meneer Lotrico Briesen e ta naci dia cuater di september diesnuebe sesenta i cuater dus e tin 59 aña di edad e tabata tini. Dus mane boso por wak e familiaresnan ta kinan nos ta wardando dokter tambe bini y asina. Ya hasi e prosesonan mene ku mester ta. Di nos parti nos ta manda palabra di hopi forsa pa famia di e fayesido. Señora Liliana por tin algun informashon si e persona tabata su so kinana òf e tabata akompañá por algun familiares òf amistad? Si, ta asina ku mi por a komprondé ku e tabata bezig ta train un par di persona pa un triatlon ku e tabata akompañá ku hendenan kinan. Pero ya lamentablemente esaki a pasa i nos ta manda un bia mas palabra di hopi forsa pa e familiaresnan. Liliana, un pregunta, el a e persona bira malo den la man of el a hoga of ki kiko sosode bos ta pensa? Si, mane ku nos por nos por a bin komprondé, e promé informe ta bisa ku el a bira malo, dus nan a saker for di awa, anto djeinan el a kuminsá ku e no ta reakshoná mas, kende ora e nan a kuminsá ku CPR i ambulans di personal a yega i sigui over ku e CPR tambe pa ku e persona aki. Danki Lilian. Danki Lilian. Usuario 24 ora, manera bosnan mes por a scucha un local conocido fam Brisen sigur ta e persona, e defunto den e caso aki cu a bini pa eherce locual cu gusta mas yuda e hobennan aki y lamentablemente a confronta cu problema di salud den awa y a termina na unda cu ta hoga. Familiaresnan ya caba ta na e sitio. Janine Rodriguez tambe ta na e sitio. Ambulans ta kinanan. Liliana caba di duna un un relato oficial di KPA pa asina ey par informa nos como usuario di binticuatro ora dot com. Mi nomber ta Leo Geerman y tras di camera sigur ta Benny Lee y nos ta prome den noticia. Un palabra di nos mas profundo kondolensia pa famianan di e fayesido. Di komo ta bisa ta dramátiko paso e famia ta konta i bou ku tres siman pasá e su tata a fayesé. Ken? Su tata a fayesé, di e persona aki, tres siman pasá. Dos siman pasá su ruman a fayesé i awe e a fayesé. Ke men i ta un persona manera bo ta mira riba pantaya, un persona ku ta move, un persona ku ta partisipá, ta un atleta, ta partisipá den triatlon etsetera, awe me ta train e ta train, pero famia ta bisa nos na e sitio ku e tin un par di dia ku tin un doló den su pecho, el a bai dòkter pa buska ayudo médiko i nan a bis'é bin otro siman. El a haña afsprak pa otro siman i e no ta bai yega na e afsprak nunka mas pasobra el a fayesé oe. Dòkternan lo bai hasi outopsia, famia ta sospechá ku el a haña un atake di kurason, pero esei nos no por bisa ku seguridat, probablemente no a hoga, mayoria bia bo ta skucha hende ta hoga pero nan no ta hoga, bia nan ta atake di kurason nan ta haña pero den lamá. I den e kaso ku esaki tin un famia tin problema konosí den famia di reto di kurason i e persona ki ta bisa dòkter e tin hopi doló den su pecho i nan ta bis'é un afsprak pa otro siman. Ta lamentá esaki mashá pero normalmente na defensa di hospital tur hende ku yega eerste hulp, spoedeisende hulp i bo bisa bo tin doló den pecho. Bo den triage bo ta pasa prome, paso eseinan ta indikashon di un posibel atake di kurason. Dus bo ta haña voorrang. Awor mi no sa si el a bai hospital of el a bai pidi un afsprak na dòkter di kas. Paso esei por ta un diferensia. Paso doló den pecho sigui, bon bo yama dòkter di kas mi ruman. Ta spoedeisende hulp bo tin ku bai paso kada sekondo ta konta. I den e kaso aki e no a verwagt, probablemente e sekretario di su dòkter di kas tampoko a verwagt, pasobra e por e no a mir'é, pasobra via telefon bo no por hasi triage. Bo tin pa mira hende, kohe nan preshon, chèk nan preshon. Den bo ora bo chèk preshon di un hende, di mes bo ta mira kon ta ku e kurason indirektamente. Pero Algo a bai robes, e persona no ta ei mas. Un sla duro pa su famia i nos ke uni nos mes na e palabranan i deseo pa nos bon Dios por drama su bendishon riba bosnan i duna bosnan tur e forsa nesesario pa surpasá e dianan di tristesa aki ku ta sigui. A bira diesdos or mas 53 minuut. Mientras tanto nos ta pendiente pa señal for di Den Haag, Hulanda, caminda cu ya caba nos coleganan Speed Andrade hunto cu Marco Espinosa ta presente y cla pa asina brinda nos informacionnan necesario for di tur locual cu ta acontece Einan na na Hulanda. Speed ta pendiente nan, mi ta mir'é kaba. Den fondo mi ta mira torentjes, si mi ta ekiboká ku ku Binnenlandse Zaken, Tweede Kamer. E Speed, kon kos ta ei banda? Mi ta ripará friu en todo kaso no ta. Nos no tin contacto ainda cu Speed, pero nos ta pendiente ki rato. Maritza, conta mi, bo ta bezig investigando den e raportnan di Algemene Rekenkamer, Controlaria General di nos pais, e ta un di e hoge collegenan, e ta instancia cu ta controla parlamento, ta controla gobierno di Aruba y Nan regularmente ta hasi investigashon riba diferente asuntu, diferente tópiko, diferente entidatnan di gobièrnu. Nan a saka un rapòrt resientemente uitgebreid masha amplio riba diferente investigashon ku nan a hasi simultáneamente. Un di nan ta riba un ko un tendensia masha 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 peligroso ku ta e kredibilidat di e presupuesto di pais Aruba. Na momento ku un gobièrnu bisa mi tin shen eldo na entrada y mi tin 70 na gasto, nos como pais, como publico, como ciudadano, como prensa cu ta representa pueblo, nos mester por kere cu e cifranan ey ta real y cu ta berdad. E credibilidad di cifranan di e cuentanan anual, di e presupuesto di pais Aruba mester ta sagrado, heilig na Hulandes. Nos mester por kere nan. E Algemene Rekenkamer a conclui cu no necesariamente esey ta e realidad. Nos colega Maritza Maduro ta cu nos den studio, el a profundisa su mes riba e rapport aki di ARA. Ki bo ta saca afo? Wel, poco sorpresa Patrick. Mi ta tur dia mi ta lesa pasobra ta ta un rapport di casi doshen pagina. E parti cu ayer anochi mi a lesa ta ta e seccion cu ta e rapport yama op afstand. maar toch dichtbij. Den e raport aki ARA a hasi un investigashon riba di aña 2017 pa 2020 riba seis empresa of fundashonnan ku di un manera of otro tin di haber ku gobièrnu. Ke men nan no ta kai direktamente bou presupuesto di gobièrnu pero gobièrnu tin su link den nan. I manera den artíkulonan anterior ku nos a publiká riba 24 ora kaba ta mustra ku tin hopi un di e problemanan grandi ta e metemento polítiko den e diferente kompanianan investigá. Bo por bisa práktikamente web ta esun ku a sali no kompletamente ileso pasobra nos no yega e parti ainda pero e ta un parti ta esun mihó sorry den e seisnan. Nos ta papia aki di Si mi por corda na bien, Post Aruba, cu ta un desastre. Bo tin Serlimar, ta haciendo cosenana. Bo tin Refineria di Aruba, bo tin web, falta dos mas, ta cua? Arubus, y mi a bisa no Serlimar caba? Si, mi a bisa ya. Tin tin un mas cu mi no por, ah, Loto pa Deporte, Fundacion Loto pa Deporte. No di esey no Y tin por ta mucho. eynan ta bon pa nos nos tambe splica, no? Bo tin CBNA, Canadian Banknote Aruba, eynan bo tin por ehempel nos amigo, bo ta ey papi? Pero bo tin cu pone ami, no? Nos tin nos amigo Boracho como director. Correcto. Ronald van der Berg. Nan ta organisa loto na Aruba. Si e structura ta. Anto ora cu e nan nan ta organisa. Correcto. A Maritza cumpra loto we, loto ta 1.5 miyon, okay, Maritza gasta placa cumpra loto. E placa ta bay na CBNA, anto ora e ta cla, e placa ta bay pa Fundacion Loto pa Deporte, cu ta mande e ori pa e e subsidie comesi, oké. Correcto. Anto tur e coi. Awo, paso manera ta mustra e Fundacion Loto pa Deporte ta bancarota. Pero bo di, ma mi, mi ta splika esaki mihó pa hende no pensa ku Lotto ta bancarota. Lotto ta bai bon. Lotto ta manehá pa un kompania Rubiano, pero ku manehá pa un kompania Kanades. Anto e kompania ei Andy Cruz ke kita awo pa duna gobièrnu. Pero e loke Andy Cruz sí tin, ku ta e fundashon, ta bancarota. Korekto. Esei, segun mi por komprondé, e intenshon tabata ta tambe pa nos bula un rato riba Fundashon Lotto pa Deporte. Bo ta kòrda nan ta den negosiashon for di aña pasá, intenshon ta ta ku nan kier a tum'é over entrante promé di yüli ku a pasa ei. Korekto, no bai dor. Lamentablemente, oh, lamentablemente, mi no sa si ta lamentablemente, pero Danki Dios. Danki Dios, sí. Palabra ta danki Dios. Pero Peter, loke nos mas nota den e rapòrt ayera ta ta ora ku mi ta ta traha parti di refineria di Aruba, kon gobièrnu ta reservá un suma riba presupuesto ku e ta bai Haya di dividendo for di RDA, mientras cu ora cu ARA ta investiga e e compania aki ta perde, e ta perde placa, e no tin placa. Y y ta bisa bon cla den e acuerdo tambe cu a cu nan tin cera cu prome cu bay Na bisa cu tin tanto placa pa gobierno hay na dividendo, nan mester wak prome cu nan ta cumpli cu nan requisito. Si tin perdida, gobierno no por haya dividendo. Sin embargo, den ta para bon cla, un caminda e ta e gobierno ta bisa cu el a haya e ta bay haya dividendo, anto RDA ta bisa cu e tin perdida. En esey ta un parti cu e ta ARA ta cuestiona. Pero tambe tin supuestamente mester tin placa poni un banda na momento cu a pasa over ta tin un suma di setenta y pico miyon cu. RDA supuestamente mester paga gobierno di cual solamente el a paga dos tranche di 23 miyon florin. Anto di loke ta e resto ta unda cu tin e confusion. Tin biaha tin placa ta bay, un caminda nan ta marke como un dividendo, otro caminda RDA ta skibi cu ta parti di loke e debe gobierno cu mester paga. Keme tur esakinan mester bay worde drecha y analisa. Esakinan ta e cuentanan anual cu famoso cu mane bo sa cu no ta cla ainda tampoco. For di 2018 ta e ultimo cuenta anual. Corecto, corecto. Y loke tin un problema tambe cu no tin nada, nunca a pone nada tampoco den e dos fondonan cu nan mester a pone cu ta e Milieu Herstelfonds y e parti pa desmantela e refineria. Na momento cu a nan ta acusa tur dos gobierno di pasado di 2018 y na 2020 cu na momento cu nan yega na acuerdo cu e companianan petrolero petrolero a exonera ambos di tur e consecuencianan cu tin di e sushi cu tin riba tereno ke men nan a haya diesnuebe miyon segun mi florin y nan a laga e dos compania aki a bay gobierno a asumi e responsabilidad cu si momento mester desmantela a nan ta responsabel y tambe pa haci henter e tereno limpi. Esey esey ta e famoso biahe di Modik tata di minister president Cu a bay himself, himself, hearsay no, Modig himself a bay den un delegacion Miami si mi ta equivoca y bay papia cu cu Citgo, anto e tempo Evelyn Wever Croes a bisa cu tin binti candidato pa tuma e refineria over, anto nan a bisa Citgo cancela e contract, coy boso bultje boso bay. Bai, anto nan a bisa, sí, pero nos tin e, nos tin e milieu fonds y mi sa cuanto miyon na centrale bank. No, no, bai con e, pasobra nos tin otro hende pa tuma e caba. Te awe niun hende no tuma e refineria. Te awe mi amigo Glenbert Croes e otro na Spaña pa Repsol tum'é. Pero mi si si Repsol ta bai hinca e milieu, e miyonada cu esaki no ta placa di Citgo no, ta placa cu for di Lago a hinca den dje. Despues Coastal, despues Valero, despues niun. a libra di e suma aki. Setco nan a libr'é. Pero e siguiente gobierno sigur sigur mester investiga ken a cash out den e deal ei. Pasobra un hende a cash out big time. Anto esei ta locual Ara trobe ta trece padilanti. Mi sa si bo a wak e e e ilustracion cu mi a manda bo, mi a mand'é pa Ala tambe. Mi no sa si e por pone riba e pantaya, pero ora bo wak e ultimo pida cuanto lo costa Na 2021, loke mester na herstel, milieu herstelfonds y e ontmanteling di e refineria cu tawata nos bisa tres aña pasa, dos aña pasa, 142 miyon florin. Ken ta bay desmantel'é? Desmantel'é y hacié limpi. Ken ta bay cubri gasto awe? Esey ta loke ara tambe ta puntra. Ken ta bay cubri gasto? Cubri gasto aki? Momento yega, nan ta menshoná ku ta papia hopi di reapertura di e refineria, pero bo bai wak e instalashon, no no hasi nada mas na e na e komo ta bisa na e. Pero si bo mira e e tabèl un bia mas alá, e mi ta ripará si Maritza ku na 2017 nan a pone 74 mion. P'esei di ora e gobièrnu drenta, ku ora e gobièrnu drenta nan a sera Citgo, e gobièrnu di mep sera Citgo. Anto Na 2018, el a subi ku tres mion. Pasobra esei ta e interes. El a bira 77 mion. Pero na 2019, e refineria ta será, no? Korekto. El a subi di 77 mion pa 126 mion. Manera bo ta mira riba pantaya. Anto ora bo kere ku el a para einan, na 2020, el a bira 134 mion. Kaba el a subi ku ku komo un seis, shete mion èkstra, kasi ocho mion. I na 2021, E 134 a bira 142 miyon. El a subi ku ocho miyon mas. Ke men, rumannan, nos ta na 2024. Den nomber di Dios, no sa kuantu e ta awe. No sa kuantu e ta. Un hende ku sa, un hende ku sa ta bisa mi, Citgo a pone 150 miyon dòler, skucha ki mi ta papia ku bo shon, 150 miyon dòler, awor ku nos ta papia di florin, 150 miyon dòler, Pa garantia pa desmantelá i pa hasi limpiesa. Anto e gobièrnu aki di mep ku abogado Hendrik Seferino Cruz, pasobra e a bai den e delegashon a bisa Cierco keda kuné, keda ku bo garantia. Pero si bo bisa awor mi ta bai duna Maritza e tereno, Maritza ta bisa bo, ok, mi ta tum'é, pero bo si ku hasié limpi. Ken ta bai asumí e shen piko kuarenta i, awor ta te na último shen 42 mion florin pa hasié limpi, ta hopi sèn. Hopi sèn. Pero bo ta kòrda ku nan a bisa mi nan ta bai duna e segun, mi mi no sa si mi ta kòrda bon, ku nan ta bai duna un kompania e instalashon, anto e instalashon ei mester bai loke e bende mester bai kubri pa hasi e lugá limpi. Esei ta un di e proposishonnan ku ta ta tin riba mesa segun mi ta un dos aña pasá òf ta un tres aña pasá e kos ei a wòrdu menshoná. Di e forma ei nan lo kier yega na e suma ku gobièrnu mes lo no tin i pa hasi e lugá limpi ku ta ta basta azeta tin hinká den e fondo enanan y awor nan ta papiando cu bo ta bisa mane Ara ta bisa e minister di energia a menciona diferente biaha cu tin companianan interesa pero mientras tanto añanan ta pasa y e lugar ta sigui putri un poco dia ta tin un hende ta a bisa nos a bisa nos den redaccion enanan cu si bo bay na Lago Height Bo ta wak un di e tubonan grandi ei, un di e, como ta yama nan atrobe? E, esunnan bai ariba, e un di e koker ei. Bo ta wak kon e ta, el a kuminsá bai di un banda kaba. Kualkier momento e por bin abou. Riba pantaya e televidente, oyente bo ta mira, bon riba televidente so, oyente no por mira, of usuario Facebook of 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 kan ta bisa e YouTube. Seguidornan. Seguidornan bo ta mira e aviso ku Gobierno Gabinete Wever Croes a pone dia cu nan a cera e refineria. Normalmente bo ta pone un aviso ora bo habri refineria, paso e ta algo pa celebra. Pero e gobierno aki a celebra ciere di refineria. Anto el a pusa, Pabien Aruba! Aruba ta haña yabi di refineria y terminal bek. Gobierno di Aruba ta felicita pueblo di Aruba pa e bon noticia aki cu ta mustra cu si bo tin determinacion y bo ta kere den un causa, bo por realis'e. Gabinete Wever Croes. Awo e pueblo ta puntra Gabinete Wever Croes unda e yabi ta? Paso Aruba ta haña yabi di refineria y terminal bek. Al unda e yabi ta? Esaki ta loke mep tabata kier tempi, sera e refineria di pais Aruba. Na ingles nan ta bisa, Be careful what you wish for. Paso, bo ta ke e yabi, pero e yabi a bai ku e responsabilidad di Citgo pa laga e lugar limpi, hasi limpiesa y desmantel'é. Pero bo ta asina kochi kayente pa bo tum'é, paso bo mester a duna friends and family. Ora ku bo no ta tin friends and family pa tuma e refineria paso niun di bo friends i sigur niun di bo famianan no tin plaka pa maneha un refineria paso ta plaka bruto nos papia dje aki. Awor bo a keda ke yabi, bo a keda ke slot, pero bo a keda sin e limpiesa. Kiko bo a gana? Echt, anto bo sa kiko Marisa, e kos aki ta koko ora mi bira bieu mi ta bai skibi un buki di dje. Paso ta manera dia djawe Maritza. Mi ta kòrda un reunion di parlamento, mep na mando. Anto avp klaro den oposishon. Awoki no, na 2017, ora avp kabi baha. Anto nan a bin papia di refineria. Mi ta kòrda ku Mike de Meza, pasobra Mike de Meza ta, mi mi tin ku rekonosé esaki tambe, e ta e ta un politiko speshal. E no ta un gai bringadó, e ta bon ku tur hende. E ta bon ku mep, ku tur. Bo sa, e no ta bai, e no ta un politico conoci pa ta bringadó. E ta un bruggenbouwer. I e a traha den Coaster, den refineria, den Valero. E tabata minister di energia. E a habri e refineria. I a bin e problema ku Venezuela ku Merka, anto esei a pon pa nos, si no lo, si no lo bai door. Anto e den e reunion a bai un banda. Apart si ka Evelyn Wever Croes, el a bisa señora, bo no por hasi e kos aki. Bo no por hasié. Pasobra ami, komo avp, lo mi ta kontento pa bo hasié, pa bo bai fout. Pero komo, komo Rubiano Mike de Meza, a bisa Evelyn Wever Croes, bo no por hasi e koki, señora. Anto el a hasta bisa Evelyn Wever Croes ku e abogado di Citgo, E abogado di Citgo cu a deal cu Mike de Meza pa habri refineria, segun mi, no quote me, segun mi e ta un mucha homber Hulandes Europeo. E abogado di Citgo di Merca ta un Hulandes Europeo. So mi top'é. E guy a yama Mike de Meza bis'é, Mikey, kiko bos ta bezig kuné? Boso no por laga. Kòrda bon, esun di Citgo ku ta kontento no pasobra nan a libra di 150 miyon dòler. El a yama Mike de Meza bis'é, Mikey, Boso no, je, je kan dit niet maken. Bo no por hasi kos aki. E koki ta funesto pa bo pais. Dios Mike ta mío. bisa, pero mi no ta den gobierno mas. Ami no sa kiko e gobierno nobo a negosha. Mi ta lubida e kon aki no. Pasobra mi ta bisa bo, na bieu lo mi skibi un buki. Pero un kos mi ta sigur, niun hende ta bai tuma un desishon asina aki Si placa no a lora. Paso un hende a cash out. Paso Citgo ta willing, maginao, pa mi liba di 150 miljoen dollar, mi ta laga kico ta bay pa mi liba. So ken lo no ke liba di dje? Aunke ke placa tabata poni abou na centrale bank, nan laga e bay. Jesus, locura. E ta un, e ta un decision irresponsabel. Un desishon ku awor bo ta wak na binti binti kuater, Algemene Rekenkamer ta bin riba dje. Anke ku politikamente avp ku mep a mata otro den parlamento pa via di koki kaba. Pero awor ki Algemene Rekenkamer ta pone riba papel i e ta kuestioná e desishon di Evelyn Wever-Croes pa tuma e yabi, ta meskos ku mañana mi ta bai na Maritza, mi ta bisa Maritza, mi ta bai bende bo mi kas. Mi ta bende bo pa 10.000 florin. Na Aruba no tin niun kas ku bal 10.000 florin, kere mi. Pero mi ta bende bo pa 10.000. Anto Maritza bisa mi, pero Paskel, e kas ku bo ta biba na Santa Elena Straat, pa 10.000 florin? Si, Maritza, na mi 10.000 cash bo ta bai ku mi kas. Anto ora Maritza a yabi yega, e no tin dak, kas ta kai den otro, tur kos ta kibrá den e kas, un tin nada. E ta onbewoonbaar. Of e kas ta pasa den un rooi ku un karta di dep ku ta bisa bo bo no mag biba den e kas. Of e ta riba groen gebied. Esei ta ora bo ta bende hende un kangreu den sako. Pero aki bo sa ki ta doló? A taha gobièrnu. Asta e abogado di Citgo a kai aden pa bisa, ey! No, no, no! Boso ta den verboden! Boso, boso ta bai den aksident! Boso ta bai kai! I nan a tuma e desishon tòg. Ke men awor ki Ara ta kai riba dje. Pero loke Ara ta mas preokupá, pa nos resumí, no ta e desishon spesífiko ku a sera refineria i a bai a tuma e yabi, pero a laga e limpiesa ku desmantelashon afó, pero mas bien ku gobièrnu ta poniendo riba su presupuesto ke ta bai haña kuantu miyon di RDA? 70? Eh, no, no, no mester spesifiká. Hon. E ta bai haña dividend. Dividend, Di RDA i kaminda ku den e presupuesto di RDA nan tin pèrdida. Pasobra imposibel RDA por gana plaka na e momentonan aki. Loke si ta bayendo bon ta FEMSA ku ta e kompania ku ta ben ku ta kumpra i bende gasolin, kerozin ku diesel pa pueblo, ku ta bende jet fuel pa avionnan na aeropuerto i ku ta bende heavy fuel oil pa web. Si mi no ta kiboká, e òrdu di loke ta mas importante pa FEMSA ta e promé, ta e e segun mi heavy fuel oil òf jet fuel. Un di nan ta e mihó, mas entrada nan ta bende mas, anto e último ta gasolin pa pueblo, esei no ta hopi, pero e otronan si ta hopi. I i nan nan entrada ta. I pero nan tin ku karga e FEMSA ku ta e kompania ku si ta gana sèn, tin ku karga ku tur e gastunan di mantenshon i pa mantené e refineria Un tiki na òrdu, pero mientras tanto manera nos sa e tin hopi reto, e refineria ta kayendo den otro, e ta hopi bieu. I ta buskando hende ori pa tum'é over. E bon notisia ta ultimo ku Minister Glenbert Croes a a dal pasonan a avansá, el a bisa mi, pa logra haña Repsol, un kompania spañó ku a traha na Aruba kaba, ku tabata den eksplorashon di di gas ku petroleo, pero awor Repsol ku ta ku Repsol ta kobando Perla. Perla ta e pos di petroleo ku gas di mas grandi den historia aki nan na Venezuela. Anto nan ta bai saka e petroleo òf gas, òf ta petroleo den e kaso aki, i nan ke tres'é pa almasen'é na Aruba i djaki mand'é pa otro refineria. Ke men nos no ta bai hasi refinery mas, pero nos ta bai hasi Si bo ke yama almacenahe, bunkering, dun'e kualke nomber. I nan ta dispuesto aparentemente pa invertí pa drecha tankinan tambe. Pero dikon Aruba? Pasobra nan ta konfia e sistema hudisial di nos pais. Nan ta preferá di haña un problema ku Venezuela riba suelo rubiano, pasobra nos tin e korte hulandes komo backup, ku nan bai haña un problema ku Venezuela na Venezuela pasobra einan ta president ta manda. Entonces esei ta e storia dikon Repsol ke bin aki. By the way Patrick, nan a bisa ku nos ta hañando heavy fuel oil kaba fei Venezuela, to? Nos a haña un of dos luna. Nos a haña kaba. Sintiendo diferencia den recibo? Den prijs ainda no. Den prijs no. E intencion ta pa haña un prijs barata pa e por baha. Pero mientras tanto nos ta pendiente di Speed Andrade. Awor si bo ta scucha nos? Nos ta pendiente pa duna e paso y pa. Masha rato caba. Ok, awor nos ta cla ruman. Adelante, dal bay Speed ta cla for di Den Haag awor si pa conta nos kico ta e ultimo djaya banda. Bon, aki banda di mucho ainda. Un feliz tarde tambe na bosonan. Nos ta akinan for di Den Haag pendiente pa un momento importante tambe caminda cu Yuna di Tera tambe ta presente pa hasi aktonan importante di e relashon di Hulanda ku Aruba, Aruba ku Hulanda. Ta trata aki di entre otro nos amigo abogado i tambe un konsehero di nos legal señor David Kok ku ta bai habri un ofisina aki na Den Haag. P'esei nos ta kinan pa hasi e kobertura aki mañan i nos lo ta en bibo tambe for di e apertura aki hunto ku nan na un momento asina importante pa nan. Ya nan ta habriendo ofisina na Merka, nan a habri kaba awor ta na Den Haag. Kementa relashonnan importante ku nan ta keda amplia nan halanan, esta abogado David Kok e bufete huntu ku otro abogadonan tambe na Europa aki na Hulanda. Mi ta skucha bosnan awor ei riba e parti di di refineria kon nan a laga e claim ambiental bai i mi ta mira mi ta kontento ku ARA a tambe a kai ariba e konnan aki pa pone nan riba papel pasobra bo ta mira klaramente kon kon gobierno di mep Ta hunga ku inteligensia di nan votadónan. Nan votadónan, pasobra tin biaha ta sinti biaha ku esun ku ta vota mep ta muchu siegá i e no e tin poko inteligensia. Anto e e no tin e no tin know how ki wega gobièrnu a hunga. Laga ku ta avp ta laga e claim ambiental aki bai Patrick. E koki nan la kima nan lo kima Aruba kompleto ku tur nan nan la saka hende militan 77 subi kaya ku nan. Bo ta komprondé awor Evelyn Wever Croes mes huntu ku su tata ku ta e abogado, osea ta bisa ku ta dos abogado tin, anto e por traha ku Shifat, anto e ora e tin ku bai traha ku su tata pasobra su tata ta e úniko eksperto den refineria aki na Aruba, anto e ora su tata dile ko, anto kon bo ta entregá e claim ambiental ku den shen aña di eksistensia di refineria hamas i nunka E claim aki a wordo discuti pa wordo entrega of regala na cualke empresa cu ke get away y bandona Aruba paso e no ke maneha e refineria mas. E refineria por a wordo habri si mep a sigui cu loke nan tabata predica. Pasobra nan a bisa na mas ku okashon, nan a saka tur nan hendenan, bieu, yòn, tur hende bin pariba, para dilanti refineria ku si e Libertador a bisa ku si tin un por siento pa habri refineria, nos lo logra esaki. I esei ta nèt loke no a sosodé. Na momento ku nan a sinta den gobernashon, Patrick, ta tin 800 tata di famia Trahando, preparando refineria pa wòrdu habrí. Nan a bira, nan a sera refineria, ruman. E refineria no ta den produkshon ainda, pero e tabata den un proseso di preparashon, drechamentu, renovashon, hopi hende trahando. Nan a bira, sera refineria, anto despues pa koroná, nan a bira laga Setco bai ku e claim ambiental, anto. Awakor nos ta bai lolia Aruba, awakor nos ta bai lolia Aruba. Saka un aviso, ah, pabien Aruba, awor nos tin e yabi. Awor mi ta, awor e m'a dal un duik aki den den e koki, den e fontein ei, buskando e yabi, pero mi por haya e yabi ainda. Mi no sa unda nan a tira e yabi, mi sa kua yabi. E yabi lo ta esun pa bou di, di, e yabi lo ta bentá den, den, den e kluis pa bou di, di watertoren na playa. Einan e yabi mester ta bentá, pasobra esaki ta un kos ku mester wòrdu investigá, Patrick. Si un gobierno nobo di otro asignatura get away, pasobra mi ta lamenta cu Raiz tambe ta manera drumi pasobra en ke problema Nan ta cu van de mep. partij no. Nan tambe ta van de Ursel partij. Arends ke problema cu mep. Pasobra hermano con abo ta zorg bo ta sinti cu un gobierno cu a laga si bo ta un bon gobernante bo ta laga investiga e cos aki ken a get away pasobra un hende a haya placa pa bo laga 320 miyon florin bay di claim ambiental ken ta bay limpia luga abo ta minister di medio ambiente con abo ta sinta awe cu e partidonan cu a regala. Set ku miyones pa bandona Aruba anto pa bo tuma hende hasi bo botadornan ku tin poko inteligencia bisa nan pone un aviso grandi pabien Aruba awor nos tin yabi di refineria, refineria di Aruba, refineria di Aruba masha tempo kaba fe tempo ku e ultimo a bai ku RDA a nase pesey RDA a nase nan a nase pasobra nan ta tin un contrat y Nan ta mester a duna tur luna tur of tur aña un suma di miyones na refineria di Aruba pa nan por tin e tereno. Tur esey tabata tin. Anto e ta zona fastioso y e koki mester wòrdu investiga y mi ta kere akinan Evelyn Wever Croes tin un vinger in de pap completamente meti pasobra e ta esun ku a rega e koki pa asina un bufete pasobra por nada kere mi e no ta bay Patrick. Un hende mester a cobra kinan, un hende mester a cash out. Si bo coy dies por ciento mes di e placa aki, ta un trinta miyon. Esun cu a fix e coki a cobra diescinco miyon dollar. Ke men, saca bo som, saca bo som, anto bo ta ya sa precies cu e coki ta hono un abuso cometi, un atraco den dia cla, anto pa bo hunga tuma hende haci cu un simpel Full page bisa, Pabien Aruba, refineria ta di bo. Esei ta cuanto aña pasa nan a pone ata e refineria enanan. Bo pasa cu boto bo ta mira con ya caba e tur e partinan caminda boto mester mara pa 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 basha basha fuel ke con ei e e e e reef bird tur a cuminsa crash cay den otro. Ta un berguensa ro pa haci nan. Anto ainda bo ta kere cu bo tin speransa cu e refineria aki manera cu boso no ta ni mantene e lo bay habri, lubida. Esaki ta un co cu mester bay wordo investiga. Un otro informe tambe Patrick ta. Prome ku mi bai enanan, djis un rato, e team di kompra lo ta presente na e Golden Age Expo djasabra awo, di nuebe ora di mainta pa seis ora djatardi na Alhambra Ballroom. Kompra lo tin premio, tastings, informashon di produkto manera Metamucil, Fixodent, Frico, Crest y Oral B, specialmente pa nos grandinan. Ke men compra ta wara boso tambe. E team di compra cu ta presente na Golden Age Expo djasabra awor di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Awor riba papia awor di un persona tambe perde cu a cu a a fayece y akinan tambe mi tin un informacion kinan di e area di di Noord caminda cu nan a reconoce nan a reconoce tambe un persona algun dia pasa algun dia pasa nan a reconoce un persona tambe y aki ta trata di señor Dominico Do Bermudez y siendo di bario Noord ta manda palabranan di sentido pésame na famia di señor Dominico Do Bermudez ku awe nèt un siman despues di a wòrdu rekonosí komo e habitante maskulino di mas edat di Noord den e terser edishon di Noordflix el a bai sosegá ku señor Do Bermudez sosegá na pas I tambe di parti coordinador Ligia di programa na Centro di Bario Noord nan ta manda palabranan di hopi hopi forsa na e famia. Siman pasa el a reconocimento y den e caso aki el a bay sosega y despues di un siman di a haya un reconocimento. En berdad na bida bo tin cu duna hende reconocimento pero ningun hende ta pensa si cu e meneer aki ta bay sosega asina trempan. Un otro situacion tambe Patrick cu nos ke trece pa e comunidad di Aruba ta un persona cu ta cana rond y ta estafa hende. Y ta trata aki di Alexis Geerman. Awe mester trece dilanti pasobra nos tin cu laga bo mir'é pa asina bo abo no cay den su wega. E ta un persona cu ta papia bo bunita y nos ta mustra bo tambe su imagennan, potret di dje, mientras cu nos ta trece informacion dilanti kico ta loke ta haciendo. E ta Papia bo bunita ku e por yuda bo rende bo plaka a base di un stock market. Ta kosnan ku sa pasa kaba, pero e ta usa esaki komo un plataforma pa estafá hende. Anto tin diferente hende i awor aki aparentemente e ta bisa ku loke a nos ta bisando of loke ta riba bintikuater ora no ta bèrdat etsetera. Wèl si e no ta bèrdat bo tin ku bai denunsiá nos. Loke si mi por bisa ta E ora bo haña chèns, pone potretnan pa mi dje gai pa nan wak, pasobra bo manda kuater potret pa bo djayera. Ora bo haña chèns, pone pa mi, pa nan kusa wire. Anto e ta asina aki ku e persona aki ta, e tin un hasta un chat group, anto su hendenan ku el a logra konvensé pa saka nan plaka i pone ariba e stock market aki, el a logra pa nan. Na momento ku abo pas'é plaka, mil dòler òf 10,000 dòler, ke ta bisa bo ku riba stock market e mes ta kore lanta e plaka. E ta lanta bo bisa bo na 10,000 dòler, e ta lanta un 6,000 dòler, anto bo mes ta mira ku e plaka wòrdu lantá. Anto akinan ta kaminda ku ora bo mira ku e ta manda bo tambe algun kaptura di e stock market i e ta bisa bo ku si no bo ta ganando plaka etcetera etcetera pero ora bo bis'é na mi plaka ku mi a gana e no ta trese plaka pa bo e ta kumsa drai bo no ku e hende no a manda e plaka ainda ku mester wara esaki traspaso di banko etcetera e ta kumsa drai kada hende pero e hendenan a kumsa topa otro i a kumsa mira ku e persona aki Alexis Herman mi no sa si esei ta e nomber real di dje by the way pasobra ariba Facebook esei e ta parese pero e portret si ta di berdad e portret aki si ta e persona anto e persona aki awor aki nos aunke e ta bisa ku e ta bisa bai demanda no bai demanda binticuatro ora e di no mi ta laga kos si no worry kiko pero nos ta bezig hende no ta komprende kiko e stock market ta etcetera en realidad ta Ku ora nan pidi bo nan plaka, bo no tin e plaka pa duna nan. Bo ta bisa nan a gana tantu, nan a kiko, bo ta lanta plaka ku ta di nan ku nan a pone komo deposit. Bo ta lanta nan plaka, nan plaka no ta riba e kuenta mas, anto un parti grandi dje plaka, i ora nan pidi bo plaka ku nan a gana, segun bo mes ta splikando ku bo ta manda screenshot, bo ta manda kiko, kaptura via laptop ku bo ta trahando ku stock market, e plaka no ta yega. Bo ta un persona hopi, bo ta papia hopi. Papia bunita, manka hende, bo ta estafa hende y bo no ta presenta e placa. Un cop sigur si, nos a tin contacto cu mi, prome cu bo bisa, prome cu bo bisa señor Alexis Geerman, pasobra nos ta ey pa alerta e pueblo y esey ta nos trabou. Nos no kier mas victima na bo man. Ta p'esey nos ta expone conan aki, pasobra ta duro cu bo ta traha pa bo placa, anto bo ta haya tipo di estafadornan asina aki ta raspa bo cen Ku papianan bunita, pasobra tur hende ke gana sèn. Bo ke, si bèrdat tin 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 kona di stock market tur kaminda i tin hende serio ku ta hasi konan aki i bo ta gana sèn. Bo ta rende bo plaka riba stock market, bo ta bèt etsetera, pero esaki ta un estafador, e ta usa e plataforma aki, supuesto stock market, pa estafá hende. Anto ya ku bo ta bisa ku por ta nos ta bezig ta difamá bo. Mi kier a bisa bo ku tin mas o ménos un, no unu, no dos, ni tres ni kuater, tampoko sinku ni seis, pero kasi dies denunsia hasí kontra bo. Pa bo sa, kasi dies hende a denunsiá bo pa estafá nan. Pasobra nan ta pidiendo bo plaka i bo no tin e plaka pa debolbe nan. Pa tuma plaka for di nan, mil dòler, 10,000 dòler, kesa asta tin hende ku a pone muchu mas ku e plaka aki i ku awor aki ta buskando nan ganashi di bo stock market ku bo ta bèt nan plaka riba dje i te ainda nan no haye. Anto e ta asina nechi den traha su storianan Patrick ku e ta asta pinta e kos kaminda ku ora el a mira ku kayente a kohe su kurpa, kayente a kohe su kurpa. Ya el a cuminsa traha storia. El a bin bisa cu el a sali for di su cas, anto nan a drop e. Un guy a bin, e ta cu su yu, nan a pone pistol riba dje, dal e den cabes cu pistol. El a bisa cu ta un hende, un hende so e ta ta. Despues mi ta, e mea bruha, el a bisa no, ta tin un otro hende den auto tambe, ta warda, nan ta da lure. Kamente, ey, traha storia masha bunita mes ku el a manda via voice note pa e hendenan, pasobra e sako kayente ta yegando serka di su kurpa. I, hermano, bo sa p'e di biaha, bo ta tuma hende hasi, pero no ta tur hende ta meskos. Bo por topa hende ku tambe ta medio loko i nan si no ta tuma, i tin biaha nan mes ta kla pa tuma lei den nan man, pasobra ta bo plaka ku paso ta p'e. Bo komand'é? Anto abo ku a hunga ku bo meun bida ku e tipo di weganan aki. P'esei awe ta importante pa trese kon aki dilanti, eksponé e persona aki, pasobra bo no por perhudiká mas hende. Bo no por papia bunita anto manka nan san, manka nan sèn, nan plaka. I i asta nos tin e voice note, imaginá bo Patrick, e ta kon e ta manda un voice note pa tur e hendenan pa splika nan i ora ku el a bisa ku e ta ku su yu ku tur e kone ei, un mucha ku mira un trauma asina aki, el a bai asta dilanti Imsam saka potret, ku el a kaba di sali for Imsam, saka potret asina aki, pinta su kabes un sla chikito, bisa wak mi tin sla na mi kabes, tur e dramanan aki e ta pone manda den voice note, manda potret. Pa hasi komo si fuera ta un víktima di un di un hende ka dal abou ku tin rabia riba dje pasobra e no sa kiko a pasa etsetera pero esaki bo mes ta buskando. problema ku bo bida pa motibu di ta hit hende, pasobra bo ta bai hit hende robes i nan si no ta bai basilá, nan si ta bai atendé ku bo den nan mesun forma. I esei no mester yega asina leu, pero abo mes ta lag'é yega asina leu pasobra bo ta hit hende. Awor mi ta bai laga bo skucha, Patrick, kon e voice note ta bai, anto kon e guy ki ta papia ta hasi komo si fuera e ta un víktima di un situashon ku nan kier a dròp e miéntras ku pasobra hende rabia riba dje, pero su fechorianan ta kontinuá. Laga nos skuch'é un ratu. Awo Anthony ki ta kiko montari man. Si awo ki mi a un chance di contesta bo. Ya ayer anochi algo a pasa, well no anochi, atardi birando anochi. Mi ta ta saliendo fi cas cu mi yu anto imagina bo un hende a letterlijk ataca mi. So un hende a letterlijk dilanti di mi yu, un hende a ataca mi, dal mi den mi cabes anto punta un gun riba mi ruman. E kai ke mi no sa ken e ta ta, ta ta tapá. El a bisa mi, el a keda ripití si m'a saka e plaka, si m'a saka e plaka. Anto ami ta manera, what the fuck e gai aki? E ta ta hopi, hopi fucking scary mes ruman, hopi scary bro. M'a pasa ful e freaking anochi na hospital man. M'a sali awe mainta, m'a bai seka mi mama, kome etsetera. Ainda mi ta kinan seka mi mama. Mi no por bai kas keme mi no por bai unda mi ta biba na Brazil. So, polis ta dando ronchi e bandanan keme nan a bisa nos pa no bai nan pa nos keda un tempu leu di e área te ora ku nan kaba ku nan investigashon pasobra mi a duna nan informashon ku kon e guy aki wèl tata mi ta kere tata mas ku dos guy pasobra un outo a para nèt ora mi ta saliendo for di kas ku mi yu pa bai kumpra algu anto ora mi ta kere nan tata para manera den distansia nan ora mi a sali for kura nan a bin para outo nan a dal mi den mi kabes ruman e mi a dis mi wowonan a hou un drei ruman. Te ainda mi tin e marka aki na mi kabes, mi mester a hasi scan, CT scan koko. Awor mi mester a, awor e mi ta na hospital pa otro scan, anto bra otro dia mi tin ku bai pa un check up en kaso si tin algun problema den mi kabes whatever. Mi a duna informashon na polis di tur kos ku ami ta kòrda kiko mi a wak. So algo a pasa un hende a manda hende pa menasa mi a spanta mi so imagina bo nos no ta kedando mas na mi cas na Brazil nos ta kedando na mi mama anto bra ya mi ta cu mi yu awo y mi pareha ta na na su mama su cas so nos mester keda un tempo leu di e cas ei ora cu polis resolve e issue so cualkier informacion cu mi haya cualkier proof cu mi por mustra cu un hende a menasa mi of whatever mi ta presente dilanti polis pasobra nan ta andando cu investigacion caba. Ke men, esaki tabata tin un bista mas o menos di e situacion cu e chubato aki ta haciendo, pero hermano, bo ke un conseho? Mihor bo never mind paga e hendenan placa, pasobra bo ta hungando cu bo mesun bida, pasobra bo ta bay estafa hende robes y nan ta bay atende cu bo y despues bo ta disparce, anto e ora nan ta puntra di ke pase y by the way, e storia cu bo ta bisa cu nan a atraca bo, kere mi, nos tin den e wak rapport di Actpol cu nos ta haya, ningun dia nos a mira cu ningun caso a sucede manera bo ta papia, pasobra bo ta bisa bo yama polis e koni, ku tur e koni ta storianan ku bo ta tresiendo, ku bo yama polis, ku polis ta kontrolá, nan a papia ku bo famia, Alexis, nan a papia ku bo famia, bo famia bisa ku ningun rato a tin ningun kaso di ningun atrako riba ningun hende, ke men abo sa kiko bo ta bezig kuné, bo ta hungando ku bo mesun bida, Pero segun e nan a hòrta e plaka. Òf nan ta bai tendé ku bo i bai ta En bisa ke no a hort'é. E di nan a bin pidié Menas'é. plaka i nan a dròp e, dal dal kabo Aha. na Pero duna Sí, hende nan plaka menas'é, bèk. dal un pistol na kabes, ku tur e. Pasobra si abo ta Unda riba e plaka stock, ta? pero si bo ta riba Unda e stock plaka market, ta? Speed, e plaka abo no tene cash. Mi ta stock market ke men ku bo ta bai ku bo credit card, bo ta kumpra stock, bende stock, e ta un not un un Un, como ta bisa, un business, un negoshi cu ta sosode riba plataformanan digital, online. Ke men, na, si ami sa cu Speed ta den mundo di stock market, mi no por drop Speed, paso Speed no tin placa cash riba dje. Ke men bo storia ta di Cha Nanzi y Shon Arey. Paso si nan a dal bo, amenasa bo, bo ta bay online, anto bo ta transfer placa for bo cuenta di Citibank of riba cua banco mericano bo tin, anto bo ta mand'e pa paga Speed of paga Patrick. Pero. Bo ta gañando hende ku bo ta riba stock market mientras ku abo ta losha ku nan sèn. Anto e hendenan na Aruba mira ki di me ko ta fregá kaba. Anto bo ta un hende bin estafá bo, e hendenan ta flip. Esei ta loke ta pasando na e momentonan aki i nan ta wak tambe ku na momento ku nan deposit Patrick nan segun mi e hendenan tin un akseso tambe pa wak nan plaka. Anto e nan ta wak ku e ta lanta un gran parti dje plaka, sigur un 80% dje sèn e ta lant'é di biaha, nan ta wak ku nan 80% di nan sèn a bai. Anto einan kaminda bo ta bezig ku algu robes, bo ta bezig ta estafando hende. Pasobra nan bisa bo, anto bo ta bisa nan si bo ta ganando tantu, kiko kiko, pero bo ta bisa oke nan mi plaka i ganashi, nan i mi sèn. Bo no ta dunando nan. Bo ta bin ku tur tipo di storia etcetera etcetera. Awor bo ta bisa ku nan nan a dal abou ku bo yu. Nan a bai chek e famia, nan a bisa nan niun ora so ningun hende a dal niun hende abou, nan no a dal abou. Kema e guy ki ta bezig trahando su storianan hunga víktima den henter su asuntu. E ta un bunita e pers bon pa traha pelikula e guy aki. E ta un persona hopi dramatiko, hunga su wega pero hermano e ta bai e ta bai haya problema hopi hopi serio Patrick pasobra e i p'esei mes bosnan a mira su kara. E guy yama Alexis Germa, e tin un otro fam mas, mi ta acorda su fam straño, y si bosnan haye cerca di bosnan no duna, no lag'e lolia boso pa pasobra e ta bay e ta bay hinca boso den problema. Anto e ta bay asina leu Patrick e ta bisa nan den e chat pa pa report e noticia di binticuatro ora pa asina nan bah'e. Etcetera etcetera ke konosé e doño di binticuatro ora e konosé Mark Benson e ta bis'é pasobra e ta traha ku Mark Benson e ta bisa nan kitek tur e kos den e chat group mi tin tur e screenshotnan di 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 loke e ta mandando pues mi ta bisa no e guy aki e guy aki su kabes no por ta bon i e mes ta un gana i mi ta kere hustisia ta un ora pa otro ta tira man riba dje tambe pasobra ya kasi dies keho entrega di estafa kontra dje. I ainda bo ta keda hunga ku bo wega keriendo ku niun hende sa kiko ta loke bo ta hasiendo. Pero esei ta un. Un otro kaso lamentabel ayera Peter tabata esun na Dakota. Esei tabata den oranan paso ya trempan a pasa un kaba na Madiki kaminda nan a mèld ku tin un tiramentu a tira un gai dieshete aña den barika. I nos a yega einan, ambulans a tei, polis a tei, tur hende buskando den un adrès ya kaba un área un poko fasioso pasobra tin poko figura straño. Konosí kaba den hustisia bibando den e besindario aki i esei ta kaminda ku outoridat a yega, nan ambulans a yega, tur hende a yega, pero nan no a topa ku víktima, nan no a topa, nan a papia di Madiki patras di di vèlt di River Plate, nan a keda buska e banda, nan a papia ku hende i ningun, nan a topa ningun herido. No a topa ningun arma, nada, nan niun hende no sa nada. Despues, mirando ku ta Madiki, nan a duna un adrès, nan a bai na e mesun number di persela, nan a bai na Madiki Kavel pa wak si e por ta einan anto, pasobra no ta Madiki, nan a bai chèk Madiki Kavel, tampoko tabata einan. Ke men, nan a manera, mi sa kiko ta intenshon tras dje kos aki, nan kier a tuma polis hasi òf kon, mèlda un kos malu. I esei ta loke a sosodé, pero finalmente nan e kos a kabi nan. Pero un rato despues, Patrick, esaki ta esun na Madiki, Madiki patras di River Plate, adres konosí pa hustisia kaba, ku ta tin asuntu di arma kaba ku a end top einan, banda di hotel etcetera, te ku a end top einan. Pero ta tin otro kaba kasonan similar tambe ku esaki ta esun djayera, pero finalmente nos koleganan ta tei no ta tin nada. Pero un rato despues, un ora despues, Patrick, Un rato despues Patrick si tabata tin un otro situacion y esey tabata den e area di Pindastraat. Pindastraat caminda cu tabata tin un caso di bringamento. Mi sa bo ta scuchando un sonido den background ey di un reportahe di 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 mi colega. Mi sa checka pa mi. Mi ta bon? Oke. Oke, e ta asina aki ku, ta asina aki ku ta tin un otro kaso kaminda nan a mèlda un bringamentu den Pindastraat, Patrick. Ta asina aki ku un mucha hòmber, Daniel Tejada, di 35 aña, a yega na e kas konosí komo kas di Rufina, un adrès konosí pa hustisia, kaminda tin hopi kos ta pasa den mardugá, den dia, problema, mas mas hende a wòrdu agredí kaba pa hendenan dje banda, etcetera. E ta un kas kaminda tin un mal un mal vibe pa e bario y e ta unico ultimo kas ku FCCA parse ainda ta maneha den e area di Tarabana. E pasobra e otronan tur a wordo cumpra door di nan doño segun nos por a comprende. Pero e kas aki ya pa hopi tempo caba ta purbando pa saca e personanan aki for di for di e kas. E FCCA no sa kiko nan ta wardando pasobra mescos ta tin un adres den Ranchostraat. ku nan a basha bou ku tambe tabata un neishi malo ku ta tin yen kos rond di banda. Aki tambe na Tarabana tin un similar y esey ta n'e cas di Rufina. Rufina no ta bibando eynan mas. E cas ta di dje, ta riba su nomber, pero e ta bibando, e ta un hende ya caba di edad y aparentemente e ta frei cu Daniel Tejada, e victima cu ayera a perde su bida na e adres aki. Dicon Rufina ta bin n'e adres? Pasobra aparentemente e ta sinti su mes malo. E ta ta malo ku suku, anto e ta kedando na un apartamento un tiki mas den e área, den e vesindario di Tarabana, un poko mas e banda di e kas mes ku ta di dje, ku ta e kas kaminda su nieto ta bibando. Su nieto ta bibando na e kas. Anto el a bini nan pasobra dor ku su salud no ta muchu bon. Anto Daniel Tejada, ku ta e persona ku a pèrdè su bida, nasí na Repúblika Dominikana, a Tabata bebe ta pacífico aparentemente, anto el a yega i nan bebí, anto alterá, anto nan a bis'é cu bo ta bin ki nan causa problema, e ke men ningun hende tin nada di bis'é pasobra e casa di su muhé, casa di Rufina, e tin 35 aña, Rufina ta un edad mas respetá y e ta frei cu Rufina, anto ke men ningun hende tin nada di bis'é pasobra e casa di su muhé, ke men ningun hende tin nada di bis'é, e ta alterá, e cu a bai un rato fo'i man. El a bai den kushina, el a kohe kuchú, nan a trata di domin'é, nan a kita kuchú, nan a sak'é pafó, el a bira mas raso, el a bolbe haña un kuchú, el a bolbe, e ke hinka hende, el a bai na kas di bisiña, el a kousa daño ku e kuchú ariba outo di bisiña, raska, kòrta, etsetera, nan a kore kuné, el a bolbe bin na kas di Rufina, kaminda e nieto di Rufina ta biba, i einan e kos bolbe bai for di man, el a kuminsá ataká. Gregory Zuleta, ku ta e nieto di Rufina. Anto e gai mester a defende su mes di sierto forma, el a keda kore, ata Daniel Tejada su tras, etcetera, etcetera. Finalmente el a kohe un stul, pasobra el a bin ariba ariba Gregory Zuleta, el a mand'é ku un stul, e dale ku e stul, stul a kibra, e un pia di e stul a kibra, el a tira man pa e pia stul, esta Gregory Zuleta, esun ku ta será. di binti un aña di edat, anto el a bira koe e pistul, el a mand'é ariba Daniel Tejada. Anto Daniel Tejada na su turno a haya e koki aparentemente den kabes dilanti i a bai atras i a bai kai dal su kabes na pata di e bròmber ku ta pará den kurá. Anto e resto tur hende sa kiko a pasa, polis a yega mesora, ambulans a yega i nan no por a hasi nada mas pa. Daniel Tejada di 35 aña ku a fayesé einan. Awor aki tin hopi testigo òf tin vários testigo ku a mira henter e situashon ku a sosodé te ku a yega asina leu ku a bira un kaso fatal. Nan a Gregory Zuleta a keda pará einan, el a keda pará ya, nan a mete un bringamentu etcetera, el a keda pará, pero ora ku e kos a bira serio ku hende a fayesé etcetera, nan a polis a bai over na detené Gregory Zuleta. I nan a bai ku ne warda i awe durante dia a hasi interogashon i aparentemente a yama varios testigo pa bin testiguá. Ke men e chèns ta grandi ku e por bai e por bai bòlter òf nan ta si bai si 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 wak tin biaha tin situashonnan kaminda ku bo ta defendé bo mes, self defense etsetera. E por bira parcialmente un tipo di defensa propio, e por bai den direccion ey Patrick, pero tambe e por e por si e testi e testigonan por yuda cu e castigo di Gregory Zuleta por baha na momento cu e yega dilanti huez, si e no sali prome cu esey mi no sa, mi no ta kere, pero si resulta cu e testigonan testigua mescos y cu por mustra cu Gregory Zuleta a sali na su defensa pa skapa su bida dor di Daniel Tejada ku tabata armá ku kuchú ku a atak'é i a kore su tras etcetera e situashon por kambia un E por bira noodweer no? Henter e panorama e exactamente e por bira pero mi ta bisa ku ta asina e testigonan mester konta e testigonan ta mustrando den e direkshon i si. Te awor pasobra loke ku ta yuda e Esei ta kopi. Loke ta yuda e mucha hòmber ki spita ku ora ku e e e hòmber di e wela a yega armá ku kuchú el a kore tras di e e nieto di e wela e nieto a kore sali bai na e bisiña su kas. Ante e hòmber su tras e kuchú e bisiña sali defendé e nieto kore ku e hòmber ante e hòmber bole bai bole bai e kas el a den e proseso el a el a el a kometé el a el a El a dal e auto di e bisiña of algo, of ke kuchu riba e auto di bisiña, kore bai bek i tras, kore nan tras, ke men e bisiña por. Of ya kaba parsimente, parsi ku tin testigo ku a bai kaba, pero por testiguá ku e gai ki a pone e nieto den un situashon di bo bida of mi bida, pasobra abo ta kon kuchú, ami ta mamba shi, anto ora loke mi haña mi ta bai defendé mi kurpa, anto den e kaso ki el a manda un stul, aparentemente bon mandá si, ku a kaba ku bida di e e persona. Pero loke tambe mi ke bisa bo, Speed, ta ku. E koki ta un problema hopi serio. E koki no ta algo di dos hende a koi sla ku otro, ta un problema di añas ku ta kresiendo den bario, esun a hinka otro, esun a pasa tira dilanti kai otro, i ta algo ku nos amigo Ramon Arnhem ku Robert Candelario ku ta na kabes di kuerpo polisial mester pensa den un maneho koherente, strukturá ku kriminologonan pa bai drenta Dakota. Hasi uso di bo sin por bon polis ku ta bini Dakota di e banda di me papia ke gana aki mira kon por solushoná e problemanan ku tin den Dakota paso e koki ta un time bomb. Nos a papia ku diferente familiar manera bo ta bisa pasobra e kopa ta otro tambe si Daniel Daniel Tejada a yega na Gregory Zuleta e lo a mat'é e di Speed a nos por ta yora dramament di sanger di nos familiar awe. Awe el a sali su defensa. Esaki ta loke tin y e cu a yega asina leu cu e otro banda a perde su bida. Y di berdad ta cu e situacion na e adres aki ta un cancer cu a ta un problema cu a papia cu diferente miembro di cuerpo policial y cu nan ta conta mi cu e koki ta un situacion cu ya caba nan ta purbando di tur manera pa saka e hendenan aki for di e area aki pasobra nan e zona aki ta dañá pa motibu di kantidat di kosnan robes ku ta pasa na e adrès aki. Esta ku tin bendement di kos, hendenan ta bini nan ta anochi ta mardugá bendement di kos, polis ta manyen, tin di nan ta sali abusá di hende afó, bati nan, un ta promé biaha ku tin hende ta wòrdu batí. E situashon na e adrès aki ta un situashon hopi fastioso ku mester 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 haya atenshon i ya kaba FCCA tabata bezig pero aparentemente nan no a keda kla ainda pa pa saka e hendenan aki afó for di e kas aki i buska un manera pa haya un doño nobo pa e kas ku tin den Pindastraat ku ta un kanser den e area di Mandolin cu Pinda Straat na Tarabana. Pues di nos parti forsa na e famianan di e fayecido y ban wak con cos ta bay lora cu henter e situacion aki. Caminda un hoben di bintiun aña awor aki ta deteni. Mi ta bisa bo cu e ta un zuiver koffie, cu ta un bon mucha. E realidad ta cu tin un situacion fastioso cu a sosode y cu awor aki e tin cu bay responsabilisa su mes pa loke a tuma lugar caminda Daniel Tejada a perde su bida. Un otro situacion tambe cu mi kier a trece awe, Patrick, ta na ultimamente, mi ta kere bo tambe sa, hopi hende cu ta bin di area di India etcetera ta busca manera di pasa Aruba y drenta y despues busca un otro destinacion cu no ta Aruba pa bay biba den otro areanan, pa drenta Europa, Panama, e lugarnan ey. Anto tin di nan cu ta yega sin placa, automaticamente bo yega Aruba sin placa, bo no ta drenta Aruba. Bo mester sikiera placa bo por demostra cu bo por keda un par di dia segun bo pasashi. Y ta tin un di nan tambe cu a yega y na momento cu nan a bis'é cu bo no por drenta, el a el a hunga su comedia bon hunga y el a y ora bo hay un chance pone video pa mi please y el a hunga su comedia bon hunga y a yega asina leu cu cu el a bisa cu e ta malo, wak cu e ta haci drama, wak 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 cu un hende ta haci Ora ku e ta play ku e ta malu. I mean, imagina bo, e ta kasi muri den rolstoel einan, i di mes e marechaussee, polis di grensbewaking a atendé kuné, a yud'é, a pon'é den e transporte, nan no a yama ambulans p'e, aunke e ta malu kasi muri den rolstoel ei, nan a pon'é den e ariba e den rolstoel, hib'é den e transporte polisial, e dog catcher, i despues dje nan a hib'é hospital. Anto, guess what? Yega hospital, nan a check Patrick, e guy ta miho cu nos tur di salud. Y e ta bon bon, ke men tur loke el a hunga ta un comedia keriendo cu esaki lo yuda p'e keda Aruba. Awel, esey no a yud'é. El a topa cu mal hende, el a topa cu Andrew Ho mes. Awel e ora ei nan a bis'é wegwezen, nan a pon'é riba avion. i nan a mand'é bèk for di kaminda ku el a bin. Ke men tur e weganan aki ta loke a tuma lugar durante oranan di siman ku a pasa aki i ku nos kier a trese dilanti pa nos siguidónan di Enfoke ariba e plataformanan di Dutch Caribbean TV, Kanal 55 di Cable, YouTube, Facebook page di 24 ora i tambe Radio Bo Guia. Patrick, esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa bo. Kòrda bon ku mañan nos ta live for di e apertura di ofisina akinan kaminda un laso di abogado David Kok huntu ku Hulanda na un ofisina nobo ku nan ta bai habri ki bounan, relashonnan ku mester eksistí tambe pa kualke desaroyo ku tin di aber, pasobra ya kaba ku Merka esaki ta sosodé ku nan ofisina na Merka i tambe djasabra nos ta kinan meimei di tur e apelsinanan oraño oraño ora ku Hulanda ta topa ku Turkia. Ruman danki bai poko poko cuidao ke trampa ta pasando cerca di bai cuida bo curpa ruman anto bisti un trui pasobra bai un homber bin sin trui anto awo friu ta mata bo cuidao bo cuidao bo bin cu un resfriado nan manda bo un saludo di kiden tambe speed ala hete un rato pe wak nan manda nan manda bo un sunchi kiden e otro e otro pantaya ala. Ta ken manda bo un sunchi? A teki wak ke si e den wa Pero ta Nelson Speed Andrade. Un sunchi dushi di Sasha Figaroa yo. Ayo ta Nelson Speed Andrade for di Den Haag, Hulanda, treciendo e ultimo informacionnan pa nos. Un rato pasá tambe tuma lugar, pero mañan nos ta bay conta bo mucho mas. Un rato pasá tambe na Hospital Académico di Leiden, esta LUMC, a tuma lugar firmamento di un MOU, Memorandum of Understanding, entre LUMC, Pais Aruba y Dòkter Horacio Oduber Hospital. Esaki a algo historico, tambe trobe ta pa e relacion cu ta existi medico entre e e e Hospital Academico di Leiden y Hospital di Aruba. Ta bin door di e relacion estrecho entre otro cu e director di hospital tin cu e coleganan eynan na Hulanda y e ta bira un un acuerdo di cooperacion no solamente riba ekipo, hende, pero conocimento, experiencia y uitwisseling. Tin hende cu nan por manda Aruba, hende cu Aruba por manda Hulanda pa por sigui tratamentonan medico. Mescos dokternan di Aruba por bay gana experiencia na e e hospital academico na Leiden y den otro caso dokternan di Leiden tambe por bin Aruba y gana experiencia den e isla calor aki cu ta Aruba. Pero nos a conta bo mucho mas mañan den nos edicion di Enfoke ora cu Marco Espinosa lo conversa entre otro cu e director di hospital cu ta na e momentonan aki ayanan na Hulanda. Pero nos lo conta bo mucho mas mañan den e edicion di Enfoke. Mientras tanto bira Un norma 52 minuut, ma naba un taste kaba di un sunchi muha ke sali for di Oranjestad pa Den Haag. Pa bo tin un bista ken ta seka nos awe den studio. Nos tin hoog bezoek, awe nos tin hunto ku nos un di e kantantenan primerisima di nos isla, Sasha Figaroa. Ta tempo di mi tempo, pero mi a ripara ku ami ta bai hasi 49 aña i ami ta haña kabei blanko, pero Sasha no ta haña kabei blanko. I e ta keda mes bunita for di tempo ku e ta ta interpretá for di mi bentana ku mi ta skuch'é duru duru den outo, ainda mi tine. Anto e kanshonnan di hopi aña pasá, for e tempo di Pride ku mi konosé Sasha ku Chicho Kok, Hailward etsetera. I ku añanan Sasha a desaroyá a bin diferente banda nobo, a bin yen kantante nobo, pero Sasha keda para meimeinan manera un vuurtoren, semper ku e stèm Úniko ku e tin, pero tambe pa su forma di presentá su mes na su públiko. Sasha tin mas o ménos ocho aña ku e ta for di e agrupashon Tsunami. Despues di ocho aña ku e tabata riba su mes, ta kanta den hòtèl, aki aya etsetera, el a disidí pa join atrobe ku un kanshon ku nan a kaba di release awe. Awe el a subi plataforma di video. E tabata un kanshon ku tabata eksistí, nan a saka un par di tempu kaba, pero awe a saka e video di dje i. Ta un canción cu yama Bin, B-I-N, Bin. Y e ta regla pa Michael Odor y e compositor ta nada mas y nada menos cu Sasha. Paso niun hende por skibi un cantica pa abo canta miho cu bo mes, of no? Aha, con bai? Con bai cu bo? Bon, danki. Conta mi kico, kico ke men di con, con bo a inspira na Bin? Um. M'a inspirá, dus mi ta pensa hopi bia ta pasa ku manera bo ta wak un hende ta pasa anto bo ta manera eh ta bon of e ta bon pero bo sa bo ta manera pensa ban wak kiko e por hasi dus mi ta ret'é pa e bin wak si e por pone mi gust'é of bo sa pa mi fall in love kuné pasobra normal bo por gust'é na prinsipio pero bo ta fall in love dus mi kier wak kiko e persona por hasi pa convince mi pa mi por ta kuné. Ok. Esei. Pero pa inspira riba un hende of un situacion of ta gewoon. No, paso hopi bia tin hopi hende ta pasa anto bo ta wak nan anto tanten nan no papia ta ok. Manera nan papia nan daña Sí, no, no, manera nan gusta papia anto no, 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 esei. Dus bo ta wak hende ta pasa anto. I ta mira bo ku e generashon nobo di Tsunami. Yes. I mi ta mira un videoclip di bo, segun mi ta awe mainta of ta ayera tardi, unda abo ku, no, mi no a mira esaki. Esaki ta un ku bo a kanta den poko di, boso dos ta kantando Rehen. Rehen. Pero Rehen mes un kanshon di ki aña? Basta aña pasá. Basta aña. I ke tu bai e ta zona hopi. Mi ta ripará ora bo bai Kòrsou nan ta pidi bo hopi pa e kanshon ei. Korekto. E ta e kanshon mas popular di bo? Mi no sa e ta entre Ai esta dushi i Ren, Mi Ren. Entre e dos nei dus. Ai esta dushi tin mas download awendia òf bo no a fòlg'e? Segun mi Ai esta dushi tin mas download. Pero segun mi nan ta nan ta hopi serka di otro dus Mi Ren ku. Kon bo a go through e cambio di modernismo. Pasobra abo ta conoci pa bende CD, pero awe ta depende cuanto playback bo cancion tin ta haci bo mas popular, cuanto views. E tabata moeilijk of bo a get through? Ya, na principio e tabata dificil pasobra manera bo bisa ta bo ta bo tin e costumber di CD anto e hendenan ta cumpra CD. Awor ke ta gewoon manera si bo ta interesa pa cumpr'e bo por cumpr'e via manera Amazon of tur eseinan. Anto e ta bai pa views y na principio tabata un tiki dificil pero awor ke ya tin basta tempo asina caba dus mi ta kere tur hende costuma cu esei. Kiko ta bo plan? Paso awor bo lansa un cancion e yama Bin, ki rato bo ta scucha un tiki di dje, pero ta intencion ori cu nos ta bay mira Sasha den e front di Tsunami bek, Sasha ta bay bin mas cantica, e mesun tipo di cantica na ki of bo ta bay bek na balada, kiko? Exactamente, cu e cancion aki, dus cu e videoclip di awe, e launching di e videoclip, Tsunami ta anuncia oficialmente cu Sasha ta formando parti bek di e frontline hunto cu Mitch y Rugene. Y boso ta bayendo Hulanda pa. Y sowieso Galo Way cu Easy B tambe ta den e parti final ora tin carnaval. Boso ta bayendo Hulanda bo? Si, nos tin un tour na Hulanda di tres siman largo. Caminda nos tin varios toca. Dus tur e Rubianonan y abou of si bo ta bayendo vakantie. Of bay studia. No, busca tambe, tambe bo ta bay studia bo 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 pa bo begin augustus nan ta bay. Pa bo men cu e calor bo bo keda pa bo keda cu e calor un tiki di di Aruba. Yega nos fiestanan. Subi riba Facebook di Tsunami Aruba y nan bo ta wak tur e posternan, flyers. Tambe nos ta den zomercarnaval y bo por participa cu bo trahe cu bo participa cu nos den carnaval di Aruba. Bo ta paga un fee chikito y bo ta participa ahí abou tambe cu nos den e grupo di carnaval den zomercarnaval. Sasha mi ta sinti cu no tin un un sa si bo ke haci riba YouTube of riba un di e plataformanan musical caminda cu bo ta pone bo historia musical den un solo file pasobra bo tin hopi cantica pero mi no ta sinti cu e generacion nobo ni conoce nan. Bo tin, tòg bo tin un par ku I guess nan ouders a laga nan skucha kantika, pero. So bo kantikanan di Pride ta pèrdí. Korekto. I promé ke esei, bo sa. Bosilandia. Si, si. No tin pasta, Si bo tin suerte bo tin grabashonnan ku bo ta haya ku nan a post despues di aña riba YouTube òf Facebook. Lo ta un idea pa bo remaster nan, bo sa, saca nan, pone nan. Ta corda bo den carnaval tambe, tempo di Pride bo ta tin poco cu ta move duro. Si ta cuminsa tempo cu synthesizer a bini na moda, no? Si ta ken bo ta ta bai mas lihe y bo tabata queen di e tempo ey. Awor ki bo no ta, Ainda. pero e tempo, awor ki Sasha no ta mucho mas den carnaval, mas den jaren, pero. Tempo ei tabata Sasha, Chicho Kok, Claudius, e grupo ei. Pero mene basta aña pasá, aña 88, 89 ne. Sí. Ora bo nase. Ora bo nase? Sí. Ok. Ke men, awor boso ta bai toka den dia aki ku hende por bin disfruta live, pasobra hoy en dia tur kos ta online, pero ta bon pa mira un presentashon di Sasha ku su bin. Live, sí, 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 hende ku bin live. Tanto nos ta kreando un trend, no? E ku a kuminsá promé biaha ku Sasha kanta e kanshon aki, anto el a kon baha fi stage, saka un mucha hòmber fi stage, el a kant'é na e mucha hòmber, bisa e mucha hòmber, Bin mustra mi. Na final, e gai a kohe karg'é. Ah no, E gai a kohe karg'é. Oh my God, ta ta benta mi abou. Mi ta bisa bo no por karga mi. Ta awor a bira un trend. Tur hende awor ta kada bes ta buska un mucha hòmber pa kanta i e mucha hòmber ta karg'é. Sí, promé tabata Sander, despues di dos tabata Ross na ultimo No, Sander dos biaha. Sandra, Ah, pará, Sandra Sandra bole dos bin bek. E biaha. di, mi ta, mi El ta a bin gusta. karg'é mihó. El a gusta. El a bin karg'é, el a dal un spin. Sí. Despues otro dia nan Ross. bole karg'é. Dus awoki eh, ya invitashon, invitashon t'ei semper. Um, Claro. Yega toka nan di Tsunami, e mucha hòmbernan tene kuidou. Ba, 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 kek ta bai karga mi. Aha. E ta kiss bo, no? E ta kiss bo. O así bo ta dichoso. Sasha, hopi éxito ku bo canción nobo i pa bo ta na kas, ata aki un taste, un tiki di e produccion mas recien di Sasha Figueroa. Esaki ta Bin. Bo luz di luna iluminando Mi a mira bo ta pasando Ku bo mirada penetrante Y e sonrisa stimulante Purba conquista mi sende atraccion Bruando mi mente lanta mi pasion Bin bin bo mustra mi, bin bin bo splica mi Con bo ta tene mi, con bo ta come mi Bin bin bo mustra mi, bin bin bo splica mi Con bo ta tene mi, con bo ta come mi Bo lep no por ta eficiente Pa haci mi bon cayente Sòru pa bo t'e causante Di un anochi excitante Purba conquista mi sende atraccion Bruando mi mente lanta mi pasion Bin bin bo mustra mi, bin bin bo splica mi Con bo ta tene mi, con bo ta come mi Bin bin bo mustra mi, bin bin bo splica mi Con bo ta tene mi, con bo ta come Esei pues tabata Tsunami, Sasha Figueroa y Bin. El a realis el a lans'é awe komo un videoclip. So ya e kanshon a sali algun dia kaba, pero hoy komo videoclip i bo tambe por download e hink'é den bo favorites nan, zòrg pa e ta den bo outo, den bo telefon. Awendia antes tur kos ta ta radio. Awendia bo tin ke den bo telefon, manera bo subi den outo, bo telefon a konektá ku bo sistema, boom, ata Sasha ta grita bo bin den bo outo. Ke men e ta e sistema nobo, e mundo digital ku nos ta den dje aki ku Tin bia ta spanta bo, sa. E AI aki ami no gust'é. Paso mi ta subi den auto, ta bisa mi den kuater minuut bo ta yega na tal destinashon. Ami ta manera di unda bo sa unda mi ta bai, pero ta e forma ku tur dia bo ta sali for e kas bo ta bai trabou, anto e sistema ta Bai kuné, e ta pone muziek pa bo, e ta bisa bo ayera tambe bo skucha e kantika aki, e ta e ta scary tin ora, pero esaki ta e sistema moderno, nobo, kaminda ku tur kos ta bai den cloud, tur kos ta online i pa e parti musikal tambe e ta enserá un kambio. Fastioso na kuminsamentu pasobra den momento bo ta bisa, pero tempu ayá mi ta bende 10,000 CD no. Awo bo no ta bay bende 10,000 CD, por ta awo bo ta bay haña 100,000 download. Pero mester bay kombe i antes pa bo bende un CD bo ta bay Galeria Moderna, ta kinan so bo ta bay seka Vale e ta kumpr'é. Si bo ta mas un tiki mas yong e ora bo ta bay na Zep Music anto asina bo ta bay bo ta bende bo ta bende bo CD. Awendia no, awendia un hende na Turkia. Un rubiano ku ta trahando den refinery nan por download bo kantika. Ke men bo ta bai yega na un merkado muchu mas grandi, muchu mas amplio, pero e ta diferente. Anto bo tin ku pasa riba yen hende ku ta akinan, Amazon, ken ke men. E ta konan nobo, moderno i antes bo ta ta manera long play no, mester a traha long play. Kora bon e generashon ei ta di long play. Despues a bin CD. Bo ta komprende met de tijd tur kos a keda kambia. Masha kòrtiku ta tin e usb stick pasobra ya ri pap online a tuma over i i e mundo a bira moderno i tur kos ta den cloud awendia. Ke men pero e ta pa nos pa nos kantantenan tambe i nos produktornan di musika tambe sa ki ta bira un tempu moderno i un tempu eksitante pa kosnan nobo ku ta bai kontinuá den e temponan nos dilanti. A bira dos or mas kuater minuut. Ayera Minister Dangui Oduber tabata presente den ora di tardi na momento ku nan a lansa ta tin un evento speshal organisá pa asa ku ta e hóbennan aki, muchanan, pero ku ta bon hungadónan di futbòl. I den e kaso aki ta tin un momento speshal paso tin baimento afó den e grupo ei tambe. Korekto, nos tabata tin dos eigenlijk fundraising ku tabata e four by four ku tabata un éksito total. Hendenan ta pidiendo nos p'e. Inkreiblemente ku nos mi ta kere mas di 35 team nos a sera. E tabata un evento tremendo. Despues nos tabata tin e fundraising bingo. Pueblo a respalda nos super. Nos no por keha kesei. Anto danki na e dos eventonan ei ku nos a logra. Ku nos por a logra pa e muchanan ke ta riba avion mañan i djasabra. Den e kaso aki, ki dia e tornoyo ta kuminsá i ki dia e ta terminá? Bon, e tin, nos tin un, djadumingu nos tin e e opening mes, pero e e torneo ta kuminsá djaluna. Ocho or nos mester ta na vèlt. E total di mucha, nos tin diesocho mucha ta biahando i nos tin dos coach i nos tin e leister ku ta biahando. Tin dies tin, tin dies tin. Merka ku mi por bin kòrda awor aki ta Merka, nos tin Santo Domingo. Si mi no ta hera nos tin Colombia tambe den, tin diferente, tin como dies tin. E prome biaha cu esaki Miami mes, si, dus bayendo Miami, nos a bay dja nos a bay december nos tabata na Colombia, tabata un experiencia hopi grandi. Tambe e nivel di futbol di Colombia bo no por compare, nan ta hunga super cu intensidad y esey nos a trece bek na Aruba y nos ta hincando den e muchanan aki y kere mi. Nos ta bai nos ta bai saca cara e siman cu ta bin aki. Wak, na mi pone asina aki, semper nos ta bisa nan dos cos, si bo kier gana bo tin cu have fun, dus bo tin cu have fun pa bo por gana. Anto esey asina cu e muchanan ki ta bai. E muchanan mes tin e hamber pa gana y nan ta train cu curason, disciplina ta algo super importante. E disciplina nos como coach ta esey ta e priority. Pasobra sin disiplina yun kaminda bo no ta yega. Anto e muchanan ki tene i esei ta bai yuda nan krese unda ku nan bai. Bon, sigur den e kaso aki komo mayor den e kaso aki awe presente na Double Down pa un konferensia di prensa organisá pa asa Elite pa anunsiá e partisipashon di e selekshon di asa Elite na Miami Cup binti 24. Sigur un sentimiento di orguyo pa wak e muchanan kon nan a desaroyá desde e Prome training henter nan trayectoria cu ya caba nos ta biahando mañan y djabièrnè pa Miami pa bay participa na un torneo basta prestigioso cu un gran cantidad di paisnan participando, paisnan grandi cu tin un nivel di futbol hopi halto. Pero mi tin cu bisa mi mes a presencia varios training di e muchanan ta manera e coach a bisa un rato pasa ta simannan di training practicamente tur dia e muchanan aki tabata train hopi activo ta un bon seleccion tin un bon sinergia. Ta muchanan ku a dediká hopi di nan tempu pa praktiká, pa haya e kondishon nesesario, haya físika, haya e téknika nesesario pa asina bai representá Aruba ku ku hopi dignidat, ku hopi honor. Kimen mi ta sigur ku e selekshon di asa Elite aki lo bai duna un bon prestashon komo selekshon di Aruba. So ora nos biaha nos ta representá nos pais i sigur nos ta mi ta yena mi di orguyo pa wak tur e muchanan aki nan entusiasmo pa bai representá Aruba na Miami. I den e kaso aki, wanneer un torneo asina grandi, minister, bo ta bai tin hopi, nos bisa, públiko tambe ku ta bai wak e bandera di Aruba. Dus e ta, e ta, e ta yuda tambe den e turismo, minister. E ta un, e ta un promoshon tambe pa Aruba, pasobra e ta un torneo internashonal ku timnan di tur pais di mundo ta bai partisipá, ke mes na mes momento nan ta bai representá Aruba, pero den mes momento e ta un. E ta un forma di mercadeá Aruba tambe, tur ta bai ku nan uniform di Aruba, tur ta bai ku nan pechi di Aruba, ke men nos isla sigur ta bai ta bai lusi den tur e paisnan grandi ora e torneo kuminsá djaluna próksimo. Minister, mirando cu nos ta e medio di mas grandi na Aruba, e lo ta ideal pa nos tambe a bay cubri esaki hunto cu bo, Minister. No, sigur, mi ta wak boso tin, boso ta brinda cobertura na varios pais, ke men mi sigur e media aki ta mas cu invita pa join ASA Elite pa asina brinda e cobertura necesario pa asina nos haña e exposure, pa asina Comunidad di Aruba ta na altura di tur e weganan di esde prome wega te e di cuater wega, segun mi nan ta cuminsa cu cuater wega e prome ronde y si nan clasifica lo bay na e e playoffsnan pa wak si nos ta logra yega final, pasobra e obhetivo na final mi ta kere di e coach y di henter e team aki ta pa bin cu e copa bek Aruba y nos ta nos ta sinti confiansa cu esaki ta un bon ekipo cu nos tin hopi oportunidad pa bin cu e e copa tambe Aruba. Den e proceso Leo German a busca un biahamento y nan tambe live. Asina ki el a puntra minister di bia y mi ta ripara ultimo simannan aki paso minister Dangio di Ber berdad a tene un evento na Pepe Margo poco tempi pa e activa su cam no su campaña necesariamente pero su team di campaña. Segun mi nan ta yama nan mes di team, Dangui team. Anto tur hende a bini hunto pa asina alinea Ku kampaña a kuminsá i mi ta ripará ku e minister ta hopi aktivo riba tereno deportivo. Mi ta keda ripará ku su kolega Andy Cruz no ta representá nada i hasi nada pa deporte. E úniko kos ku el a kere kohe, e kere bai ku loto pero loto no bai kuné. Ke men e ke loto pero loto no kere. Pero mi ta mira ku minister Dangui Oduber a pone kuminsá pone akshon i e den su tempo A move basta den deporte y awor ki trobe den e ultimo aña di eleccion aki mi ta ripar'é ta ta drenta e mercado ey cu ta mira nan mes mas aliná aliñá cu un cu un Dangio di Ber en bes di bay aliñá bo mes cu e grupo di famia Cruz cu corte mes algun dia pasá a bolbe subrayá su rol dudoso ke tabatin den loto di e tempo aya i kon el a harm deporte i enrikesé su mes i su famia den e tempo ke tabata presidente i despues direktor di e fundashon di loto. Pero ta kono ku nos ta bai keda kòrd'é henter e aña ku ta binki mientras ku nos ta bai den kampaña. A bira dos or mas diesun minüt, oyente. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia pasobra nos a yega na e parti final di nos informenan pa awe djaweps. Nos kier yama bo hopi danki pa bo sintonia awe. Nos ta pendiente mañan, nos a invita bo pa mañan. Bo ta klabá manera bolo preto na bruid atrobe den enfoke paso mañan tin evento speshal importante ayanan na Den Haag, Hulanda. Un reunion impor-, un evento importante ku bintikuater ora tei einan pa kubrié i nos lo tin mas ku. Cobertura pendiente tambe for di Hulanda pa mañan. Mañan trobe nos lo tin Maritza hunto cu nos den studio cu e ultimo di casonan di corte cu nos ta den e parti final prome cu corte baha cu reces tambe y tambe mas informacionnan cu ta sigui drenta di tur parti di nos isla. P'e ma bo danki pa bo sintonia y invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos mañan merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. When building is your mission, Kooiman. Make the right decision. Kooiman. We got everything you need. Kooiman. Open seven days a week. Kooiman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfrutá di pagonan mensual atraktivo i risibí un bonus di 1% cashback na momento ku bo haya bo yabi. Ku aprobashon di bo préstamo di auto nobo, bo tin èkstra chèns pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto òf un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-apliká ta fásil i rápido. Bishitá cnbnv.com i chat ku nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. ta usa OxiPlus pa duna mi bon energia dor ku mi mester pa mi trabou. OxiPlus a yuda mi basta. Ta asina ku den komenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medikamento pa yuda mi kurpa pa energia òf osea doló, mehorá e bista, anto no ku mucho éksito. Pero awor ku mi ta purba OxiPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxiPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxiPlus i mi ta rekomendá OxiPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e. Riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Aki Dòkter Sabí ku mas informashon tokante e investigashon nashonal Steps 2023. Pa loke ta referí hipertenshon a konkluí ku 19% di Aruba su populashon di adulto tin preshon halto. Entre edat di 18 ku 29 aña, 9% di nos populashon tin preshon halto i entre edat di 60 ku 69 aña, 43% di nos populashon tin preshon halto. Preshon halto ta oumentá ku edat i ta mas komun serka hende hòmber ku serka hende muhé. Preshon halto ta kondusí na problema di kurason, ader, bista, riñon i stroke. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e?